Hay ko saɗi mon ko tooli kadi ka live ɗo. Est-ce que hiɗon nanude? Est-ce que hiɗon nanude? Yimɓe 11, 21, 35, 54, no ƴawde tinna, 76, 96, 125 no ƴawde tinna. Voilà, 145, 60, ƴawe tinna. Naatuɗo o e senndito, kala naatuɗo e joƴƴi julere nde moƴƴa, senndita, ok. Alpha Omar Diallo inni 5 sur 5, bienvenue. Abdoulaye Mango, Kadiatou Ba la frappiste, Yaren Fouta, oui, merci beaucoup, onon wonɓe waɗde logo frappe on. Haray, Ramadan, addu invitation maaɗa on ɗon, mi waawa ma ƴettude. 555, Ibrahima Diallo inni déjà timmi 500 et quelques, même pas une minute déjà, on est à 500 et quelques personnes wonɓe ndaarde en, c'est extraordinaire. Ko ɗum ɗo yiɗuɗen. On jaalaama OR Blanc, weltanaama ko waɗuɗon logo frappe on kon. Mi anndina en frappe on kala ko wontirɗon e hoore winndere nden, hiɗen mari représentant jo mo waawoton contactude. Oui, 5 sur 5, CR Blanc, oui, bari important. Ramadan, addu invitation on, mi waawa ma ƴettude e fuɗɗoɗen live meɗen on tinna tinna. Ok. Sikki Ramadan addi invitation on. Ok, c'est bien. Hara en tonnginde ɗo, parce que pendant qu'il est déjà 21 heures passées de 50, voilà, mi sikki déjà o naati. Ramadan joining. Bo ɗo mi yaha, mi annda a naati nder ga. Si a naati kadi, ɗa waawi waɗde hito, mi annda a naati. Mi naati déjà, langa, mais mi haynaaki ɗo image on. Ok, ko ɗum ɓe inni joining, ɓe inni ɗa naatude, ko a gaynaali naatude. Mi annda noon si a naatir avec image, e si ko naatirɗa ko seulement audio, parce que y a les deux options. A waawi naatude. Ko avec image, haynaani tako ka live on lannata. Mi yaltituno, mais hari en annoncé déjà fuɗɗitagol live on. Ok, donc o habboɗen seeɗa, parce que ko woni e wiide ko joining, ɓe inni ɗa naatude, a gaynaali naatude taw few. Han jooni ko ɓe inni ko en train de rejoindre le live, donc a gaynaali naatude few. On va attendre un peu, abo mi uddita deuxième téléphone on ɗo, mi ndaara en même temps que les autres si a naati, parce que mi jogii ɗo deuxième téléphone, waawa hollude lan. Quitter dans le live. Haray ƴettu kenen ti jullere nden moƴƴa, ɗaɓɓa ɗon ataaya on. Ko soglan faalaɗaa ka ko simple? Ko premier moƴƴo. Premier moƴƴo. Bon, tiga ɗo ino woodi kadi ɓe Kundara ɓen no addani en ɗo tiga. Mi anndaa si ɗa anndi yargol ataaya ƴakkida e tiga. Hay ɗum ko men kawtal ni, tiga maɓɓe o moƴƴay ɗo. Ah, ça c'est très bien, d'accord. Ah, mi ndaari ɗo a yaltita taw, ko ɓawlu ɗum woni ko yaltiti ɗo. Ya, naatude ko a gaynaali naatude, mi anndaa noon si a naatir avec. Ok, ayi ko ɗum woni e waɗde ɗo, a yaltitaali taw. Pourtant, ino inni han jooni que tu es en train de rejoindre le live. Je sais pas pourquoi ça retarde un peu, abbitoɗen. Landoɗen kañum kadi jamaa on en attendant, ko no ɓe reeni. On attend un peu. Sabu ko tawi ko ni no yiɗa naatude, mi alaa yiwde e commentaire ji ɗin, hiɗi ƴawde, kono mi waawataa ɗi janngude, parce que ngol binndol ɗon, ngol windi. A waawi janngude, ok, kono yimɓe ɓe woni e wi'ude? Bon, rien fof si yaltata quoi, ɗum e reynude. Ok, hay commentaire ji ɗin a alaa yiwde? Lan yiwde commentaire ji, lan yiwde commentaire ji. Kono nun commentaire ji ɗin woni e wi'ude? Landoɗen jam, est-ce que mo yaltiti? Est-ce que ɗo yiwde mo kanko Ramadan? Bon, on voit rien. Non, on voit rien. Ok. Là, c'est pas bien. On ne voit pas. C'est pas bien. Ok, on va attendre. Pas d'image. Han jooni, vous ne voyez rien. Mi ndaara si mi waɗirii ni, kañum kadi si waawa yaltintinde goɗɗum. Nane ko takko live on lannata à peu près quelques secondes, mi yaltituno, mais tawi déjà en kubayno woni. Ok, jooni ɗo kadi habboɗen, parce que han jooni ko ɓe inni ko joining, han jooni a naataali quoi, d'après kamɓe ko ɓe wi kon, a naataali taw ka live. C'est ce que ça dit, et c'est bizarre parce que normalement, ino duwano tawde hara a naati ni. Attends, je vais faire quelque chose ici. Voir ce que ça va donner. Ino waawi wonde ara ɓe signali live on, parce que si ɓe signali live on, ils vont pas peut-être accepter que goɗɗo naatu nder ga. On est déjà à 1000 personnes en train de regarder. On a fait quoi? Combien de minutes? 5 minutes déjà. Gibi naatuɗaa ɗo, normalement, ino haanuno tawde hara a yaltiti. Min, ko tawata mi yaltitata kon ina grave, ko an woni mi faalano ɓe yiide ma moƴƴa. Si fuɗɗoɗe yewtere meɗen nden. En attendant, ok. Allô? Sikki o yalti. Pour X raison, o yalti. Ramadan, mi sikki a yalti, mi anndaa ko ɗum waɗi ton, kono a yalti. Habbo ndaaren kadi goɗɗo, si mi waaway ƴettude ɗo goɗɗo. Mi ƴettay goɗɗo ɗo ni, comme ça, au hasard. Yo goɗɗo addi invitation ɗo, mi ƴetta mo juste ndaarugol si tawi ko piyu ngootun ku waɗata. Wonɗo wonɗo yo addi invitation, n'importe qui. Mi ƴetta mo ɗo juste pour quelques secondes, ndaarugol tun si on ɗon naati, si ko piyu ngootun ku waɗata. Ok, habbo mi ƴetta Ousmane, bon, Ablaye Mangol. Mi ƴetta o ɗo, mi ndaara si tawi ko gootun waɗata. On va voir, miɗo wattude ɗo goɗɗo waɗuɗo logo président Aliou Ba. Anndintinen président Aliou Ba ino naɓa kaso ngo tawata fus président Aliou Ba waɗa. Enen Guinée hiɗen jooɗi ɗo, fankani ɗum ɗon CNRD, ɓe waɗa ko ɓe faala. Ok, no ajoutude ɗo goɗɗo kono mi anndaa si mo anndi ko no naatirte, parce que ino tournude fii wattugol mo. Il redémarre son téléphone. Ok, c'est bien. Il va redémarrer son téléphone, on va voir. C'est une très bonne idée. Jooni o ɓee ɗo ɓay ɓe ƴettaali, mi ndaara no mi ƴettira goɗɗo goo. OC Blanc. OC Blanc, miɗo ndaarde ɗo no mi ƴettira mo kanko ko waɗɗo logo Frappe on, donc priorité aux gens de Frappe. On va voir, ok. Ɓee ɗo, mi ƴettii ɓe. Ɓe ndaarude ce que ça va faire avec son intervention. Ok, ɓee ɗo naati, ɓee ɗo, ɓe naati few ɗo, ina joyni woni e waɗde, ɓee ɗo holli ɓe naati. Est-ce que onon jamaa on hiɗo reeni ɓee ɗo? OC, hiɗo reeniti? La rentiti ko to tola. Ok, jooni laaren kadi jamaa on, est-ce que jamaa on hino renti on kadi? Jamaa hiɗo renti ɓe? Wo ɓe renti. Ɓe renti on kadi. Ok, ɓoy mi yi on ɗo, hiɗo yaltiti. Ɓoy mi yi, mi ndaari ɗo. J'ai vu, hiɗo yaltiti. Donc, en anndi jooni ɗo, haray kanko so artiti normalement, o waaway feƴƴude. OC, ko honto wonɗon e ko honno innete ɗon? Hara na OC on tun. Bon, min ko Mamma Saydu Ba mennete, ko Kindiya mi jeyaa. Mais fen ɗo ko Guinée Bissau mi woni. Mais woni ni fayda 2 ans toujours. Mi suivete ko YouTube, ko Facebook. Haray la weltani ma, yo Allah ɓamtu fii ma koto. Amin, amin. Jokkuɗaa ko, menen himen weltori. Amin. Mi waawataa wi'ude fof hino weltori, kono menen nouvelle génération on himen weltori, parce que ko wonɗaa feƴƴinde kon fof ko goonga, nde ku kadi, yo Allah ɓeydu fii ma. Amin, ya Rabbi. Kumani Kurba. C'est bon? Yes. Bonna Birgaajo. Ɓe kuɓi. Portugais hannde ne ɓendi moƴƴa non. Ok, jooni Ramadan e yiɓe ɗo, ɓe yewti, e yiɓe. Mi weltanike ɓe ɗo moƴƴa non, ko wonti, ko ɓe jibinande Kindiya wontirɓe Guinée Bissau. Haray mi weltanike ɓe kadi duwaaji ɗi ɓe waɗi ɗo, ɗi yo Allah jaabin ɗi. Jooni haray ɓay ɗen mari koɗo, haray jonnen mo priorité on. Kono na min few kupi ɓe, wallahi. Kupu tun, mi anndaa ko ɗum haray so tawi kamɓe tigi haray ɓe décidi yo ɓe yaltu taw. Kono haray en weltanike ɓe moƴƴa, en jarni ɓe. Eɗe weltondirani fewde e golle on ɗe waɗde ɗo, ko golle men en fof. Wi'uɗen hiɗen anndi hari en lanndike demande fii marche on janngo à Dakar. Demande on woni refusé, ɓe jaɓaali. Haray non haalaaji buy no wowleede fii mum, wi'uɗe yen addu goɗɗo e tawɓe ɓen ko kañum waɗi o cippiro ɗo. Ɓe yeto en tigi tigi ɗo yo ɓe yaltoyde nannga déformugol wowla ko tawata na goonga. Adden ɓe kamɓe ɓe yeeto en ko honɗum woni ko feƴƴi ton tigi Sénégal. En même temps kañum kadi en yewtay fii ɗe carte électeur je ɗe tawata ɗe addaama kono e yiiɗo monsieur, ɓeya honno ko Jammalal, ko ɓe wii kon, Jammalal Bari. Ko ɓe wi'i ko wondema carte je ɗen ɓe sali ɗe jonnude Guinéen ɓe ɓen. Ɓee ɗoo si tawi no woodi ko humpitii fii mun, ɓe yetto en tigi tigi. Ɗen anndi ngol ɗerol ko waɗirɗen ngol ko fii yo tawara ko goonga on tigi humpitotoɗen. Hara naa wi'ugol ngol ko goonga haa goonga on heɓo. Ko feƴƴi kon tigi tigi e no feƴƴiri non, adden humpiten jamaa on. Hiɗen anndi e wi'i si feƴƴii Lagine, Guinéen ɓe ɓen ka ɓe ɓuri ɗuuɗude ko Senegal. Senegal warin ko Lagine ɗimmo. Si tawi non Lagine en waawataa waɗde marche, Senegal kadi ka hoolinoɗen ɗon en waaway waɗde marche. Ɓe salanike en ɗon, haray ko honɗum waaweten faamude e mun? Ko honɗum kadi waren taskotoɗen? Wari yewten ɗoo fii ka tawata blogueurjo goo jaka yewtiino lebbi ɓaawo ɗoo non, ado d'ailleurs ɓe yaltinde o constitution, fii ko ko tawata kon ɓe wi'i janano soodataa terrain Lagine. Ka ɓe eɓɓunoo waɗugol, blogueurjo sénégalaisjo déjà, projo kamɓe CNRD hari yewtiino fii ɗum, o lanndi musiɓɓe makko wonɓe ɓen Senegal ton, fii honɗum Lagine kañum hino waɗde on sariya ɗon, alors que kamɓe non wonɓe Senegal ɓen hiɓe acciti Guinéen ɓe ɓen no soodude terrainji ton. So jentitike ɗum ɗoo, o yi'ay ɗon non anndon haa honto ɓee sikkuɓe ɓe wondema hiɓe daɗi ka jananiri, en annday en daɗaali fanni manti en seedaali e ɓee ɗoo. Fewndo Seeku Tuure, hari si a fuutike a yehii ka Léopold Sédar Senghor a daɗi. Sa fuutike a yehii a hewtii ka Houphouët-Boigny haray a daɗi. Kono ɓee ɗoo non hiɓe fondi a daɗataa hay ka jananiri, a daɗii woo si tawi a wonii ley koyɗe maɓɓe. Mi anndaa si ɗon anndi ɗum ɗoo fow. Haray Ramadan addu invitation on mi waawa ma ƴettude. Mi diminiya yimɓe wonɓe ɗoo ɓen fii yo taw wata taw hara a addiino invitation maaɗa on hara mi waawaali yiide. Parce que no holli mi ɗoo 25 personnes ino lanndi tawegol. 25 personnes ino lanndi tawegol ɗoo, mi ndaara si tawi si mi réduisi nombre on, si mi waawa yiide ma. Alpha Bari, Alpha Ba, Diallo Labe Dara. Bon, haray Ramadan jooni ko an habba nani. Sendite moƴƴa yewtere nden, fii yo mi waawa humpitude on ko feƴƴi kon tigi. Hop, en attendant, mi yii ɗoo cousin an, El Hadj Bari, mi ƴetta mo ɗoo, en attendant yo Ramadan arde. Sabu e wayrindiri, mille combien personnes woni e ndaarde ɗoo. Hara El Hadj Bari, miɗo ƴettude ma ɗoo, en attendant koɗo meɗen on yo hewtude fii en hiwrondir. Jamaa on kañum kadi annda ko hombo woni mo mi hiwrotoo ɗoo, min na El Hadj Bari Yenge. Parce que no woodi haray annduɓe mo, no woodi kañum kadi ɓe anndaama. Si ka wonɗaa ɗon, si ɗa waawi yewtude, haray mi naɓanii, mi accepti invitation mo waɗɗaa on fii yi'ugol ngol. Si tawi no ƴettude, en attendant argol Ramadan on. Ramadan, haray meɗen habbi ma, Alpha Bari, Diallo Oumar, Alpha Bari, ok. Bon, an jooni a yaltitaali ɗoo. Ok. Bon. Bon, El Hadj, mi anndaa si tawi haray ka won ɗon, si mo waawi yewtude, mi kupi. En attendant, mi ndaara min tigi jooni si mi waawete yi'ude Ramadan. Parce que nanen démocratie ni a yiɗa. Aɗa redémarrer téléphone maaɗa on. Bon, mi yi'aali ma ɗoo. Jooni haray ko an tongi en. No hettorɗaa ɗoo woo, haray meɗen habbi ma. Anndintinen ko ɗerol meɗen ngol, FRAPP, Front Républicain pour des Actions Patriotiques, en synchronisation e Toola Tengela. Toɓɓe ɗe wannoɗen ɗen ka live meɗen arano, en yewti fii kon ko CNRD eɓɓi. Ñaametee lellay seeɗa ɗee balɗe ɗoo. Farine fii bireedi on, kañum e maaro. Sabu ko non CNRD desidiri ɗee balɗe ɗoo weelingol jamaa on. En humpitike binde ka wonɗe waɗde live on ɗoo, ɓe inni wo avion je tippike senngo Beylaari ndin terlen ka Simandu woniri ton. Ɗen anndi Simandu ko entre Kerouane e Beyla, ko terlen ton, mon Simandu o woni, ko ɓe innata kon kanngawol ngol. Ko terlen ton ɗum woniri. Ɓe inni avion je atterrisi ton. Est-ce que ko avion je projet on atterrisi ton? Kaa ko sooriiɓe no woɓɓe wiiri en. Woɓɓe kadi inni ɓe yi'i mouvement suspect, c'est-à-dire yimɓe, groupaaji yimɓe ino circulude e frontière meɗen on, hakkunde meɗen e Libéria, hakkunde meɗen e Côte d'Ivoire. Hiɓe circulude ton, yimɓe ɓe tawata ko ɓe non identifié, anndaaka ko homɓe woni ɓe. Ko ɗum CNRD eɓɓi waɗugol en annda. Arten non fii ɗi na'i ɗoo ɗi tawata hara en humpitike fii muuɗum, kolce na'i musiɓɓe meɗen ɓe Dingiraayi. Mi heɗitike ɗoo audio mo mi waɗanta on ɗoo, onon tigi nanon mo. Ɓen musiɓɓe meɗen ɗoo, ko honno tawiri jawle maɓɓe ɗen yaha tawa ɓe jaɓi ɗe, ko honto ɓe yehi ɓe ittoyi ɗe, ɓe naɓi ɗe, ka ɓe naɓoyi ton kañum kadi ko honno ɓe yehiri, ɓe hendi, ɓe soppiti ɗe ɗon. Haray mi faala yo on jentito ɗo audio on rapidement. Assalamu alaikum. Musidɓe, haray on weltanaama, on jarnaama. Ok, na oɗo audio, yaafe. Voilà, ko ɗum sikki. Attends, Ramadan ara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi salmini dental ngal Dinguiraɓe. Andi may président, fuɗɗorde président sortissant de Dinguiraɓe wonɓe kala Conakry ɗo. Alhaji Amadou Sirifou Ly, salminima kanko fof ɓeynguure makko. E musidɓe men kala ka ɓe heddori e hoore leydi ndi. Wonɓe e Conakry ɗo e wonɓe intérieur e wonɓe kadi extérieur. Alay ko mi Alhaji Sidi Bari, Jalakoro. Jibinande Jalakoro, jogiiɗo Conakry ɗo. Alay ko muskila ɗo, min heɓi ɗo baɗɗe ɗo. Meɗen ne'a nayi ka forêt Nzérékoré, Lola, sous-préfecture Guiassou. Donc, meɗen ne'a ton nayi. Ɗe baɗɗe ɗo, sooriiɓe ɓen ɗo gouvernement on, central mum ɓen ɗo ɓe immi ɗo ɓe yehi. Ɓe falti dingiraaji amen ɗi, ɓe ƴettani men ɗon terrain kolce 300 nayi njani. Ɓe acci to sawki ɗin ton. Ɓe addi ɗi haa Lola, ɓe ari ɓe sennditi ɗon. Ɓe ƴetti ɗon, ɓe satti otooje. Ɓe waɗi destination e nokkeeli kala ka ɓe faala. Bon, ɓe ƴettano nayi Maliyanjo kadi ton, telen miiɗe goɗɗum. Ɓe ƴettano nayi musiɓɓe men kadi ton buy, moodi. Suka goo mo Dabala nende Abubakar. Ɓe ƴettanno ton telen nani 122 têtes. E musiɓɓe men kadi buy ton, ɓe ƴettanno ɓe nayi ton. Ɓe mooɓi nayi, ɓe satti e nokkeeli fof, ɓe sennditi. E préfecture ji ɗin kadi ɗo fof, e nokkeeli ɗin kadi haa e Conakry ɓe sarɗo. Alay mi holliti ɗum kañum dental Dinguiraɓe ngal fof. Alay ko muskila men heɓi nder ɗe balɗe. Nana e men ɗin, ko e alarba feƴƴunoo nde, ɗi ƴetta. Ramadan, hara meɗen habbi ma. Alarba feƴƴunoo nde ƴetta. Donc, ɓe addi ɗi Lola, ɗi hewti ɗon alarba bimbi ɓe ƴetti ɗi, ɓe hewti alarba e 14 heures. Alarba e 14 heures, ɓe hewti Lola. Ɓe hendi hena wonɓe suki. Hedditi ɗin ɓe acci ka ñalboy cedditi koy koy koy. Ɓe acci ɗum ɗon kadi ngira ton koy kadi buy woɗɗini mayde ɗon. Ɓay ñiiñeeji ɗin naɓaama. Ɓe yewno ɗon ka ɓe yaani ɓe tawi kolce tati no rimi. Ɗon e ɗon ɓe ƴetti ɗi, hay nayi ɗi mettaali ɓiɗɗo muɗum on. Ɓe ƴetti ɗi ɓe yewi ka oto. Ɓe ƴetti ɗi ɓe soggi. Ñalbe koy koy ɗon wonno ɗon haa e telen 18 heures koy maayi. Koy ɗon tawi ko koy fuɗɗori mayde. Haray ko on muskila woni ko min heɓi famɗude balɗe on. Holto ɗum musidal men Dinguiraɓe fof. E kala ka on tigi mari sabu fii waɗitagol meɗen e muɗum meɗen jokki. Fii muɗum holliti nokkeeli ɗin fof. No anndi fii mum. Ok, haray o nanii ɗo, mi sikki o naati. Ramadan, haray ko min tigi ajoutu ma, parce que mi yaali invitation maɗa on kono mi ajouti ma. J'ose espérer que jooni a waawi. Invitation. Ɗo, mi anndaa si mben no yiide, mais min lan yiitaade ɗo. Ok, mi sikki tun a naati, parce que jooni na joinin woni e waɗude, jooni wi'i a naati quoi. Ok, haray ko saɗi ma ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Wonande ɓe wonɓe e ndaarude en, ɓen anndinen ko wi'eteeɗo Ramadan Ba, wontiranɗo en senngo Senegal. Mo tawata ko kanko woni hannde mo wernuɗen on ɗo fii yewtugol ko fewndii kon ka leydi meɗen e ko fewndii kon ka gaɗa keeri meɗen. Senngo Senegal, ko ɗo woni haray hannde mottondiral meɗen ngal fii yewtu fii muɗum. Haray ko adii ko taw ko saɗi maaɗa ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Naam, haray on weltanaama onon Monsieur Tola, e golleeji ko on ɗon waɗde kon fow. E fii ndi leydi men ɗo, fii ko ko kafuɗen, e jooni e nder duuɓi, depuis duuɓi heewuɗi ni, miɗo waɗa nder ɗe golle ɗo, haray ɗon weltana. Ɗo weltana kadi ko invituɗen men, haray ko ɗerol men ɗo ko. Mi artinti ɗen, yewtuɗen fii piiji ɗi kafuɗen, haray tigi tigi on weltanaama. Min ko Ramadan Ba mi innetee. Jooɗorɗo fewndo e Sénégal, acteur société civile e nder depuis duuɓi heewuɗi. Parce que on tigi no fuɗɗi activisme yaagal mum ngal depuis Conakry ka men, haa hewti Sénégal ɗo kañum kadi. Hino kadi CNRD on ɓay ari waɗi en dans l'obligation kadi yen waɗu toujours combat, yen toujours yen fournir effort fii yen ñiiɓin démocratie ka men. En ronkata, en ronkata. Yalla jam. En fii yen tabintu ɗum ɗon ka leydi men. Merci beaucoup, vraiment mi weltike moƴƴa ko no jaɓuɗon nootagol ngol kon ɗo, e kon ko wonɗon e waɗande on fof kadi senngo ton ko tawata meɗen ɓe nen anndi kono woɓɓe goo anndaa. Justement non ɓay haray ko fii jamaa wonɗe e yewtirde, on anndi ni ko hombo woni Ramadan Ba. Kono no woodi fahin haray ko woni min humpitaaki moƴƴa, on wi'i tun kon acteur société civile. Mi faala anndude fewndo ɗo Sénégal ko organisation ji jelu jogiɗen ton, Ma haray nden mojobere nde wi'uɗon ɗo, hiɗon tawa e muɗum, e nder on organisation ɗon, ɗo waawi men yewtude ko hombo woni on, onon Ramadan, e nden mojobere ɗon. E kon ko men noddiri on hannde ɗo, ko humpitagol wonde ma hiɗon faalanoo waɗude seppugol holla mettu ɓernde e senngo Senegaal on ton. Yewtee en ɗum ɗo njuɓɓudi muɗum, gibi ka ɓunndo haa ka elugol ɗo. Naam. Haray, si hawri on posani lan on question ko hombo woni lan telen senngo ka acteur société civile. Naam, haray hilan tawa e wonɓe coordonnugol ɓe hannde action ji société civile on ɗo. Wontidude kadi parti politique ji, organisation société civile ji gono ɗo, ɗe FNDC, nda si en ƴetti parti politique go wono Modèle, parti Modèle on, ƴetten parti UFDG on, RPG Arc-en-Ciel, UFR. Ɓee ɗoo fof ko mojoɓe ɗe anndanɗaa hoore maa, ko mojoɓe Guinéen je jooɗiiɗe ɗo, tawde hino tawtude en e ɗee golle ɗo. Si iwtii ɗon kadi, no woodi kadi mojoɓe ɗe anndanɗaa hoore maa, heɓii duuɓi heewuɗi, buy e men hino anndi ɓe, wonɓe Senegaal ɗo, wonɓe haɓande fii yo sariya ñiiɓo e leyɗe ɗen, fii yo démocratie ñiiɓo e leyɗe ɗen, fii ɓen haqqeeji mun ɗin yo teddine e telen senngo ka ɓe woniri woo, ɗum ko o mouvement wi'eteeɗo Y'en a marre. Donc, ɓen non kañum kadi haray hino tawtidi e nduu muraadu ndu men fokkintinnoo ɗoo, ɗum ko seppugol waɗugol ko wi'eten ko marche, e holla e opposition men on, holla e mettu ɓernde men nden, e no leydi men ndin wona naɓireede non. E ɗum kañum kadi haray hino tawti ɗon FRAPP, Dégage France, Guy Marius Sagna on, hino tawti ɗon kañum RADDHO on, hino tawti ɗon hay kañum doyen Alioune Tine, mo buy anndi, e ancien fonctionnaire international, mais aussi acteur de la société civile, haɓanɗo duuɓi heewuɗi fii yo sariyaaji ɗin ñiiɓo e leyɗe ɗen, fii yo démocratie e respect des droits humains ñiiɓo e leyɗe ɗen, on kadi hari mo tawti e nden mojobere amen ɗon. Donc, haray men ƴettuno eɓɓoore, wano no wi'irɗon non jooni, fii waɗugol marche, kañum Senegaal ɗo, Dakar ɗo, holla wondema wona fokkintinaa ɗo kon, men tawtaa hannde, men tawtaa janngo, e men kadi, men accataa ɓe gera ko ɓe faalaa e leydi men ndin. Parce que leydi ndin ko kafaandi. Kamɓe tun ɓe waawataa deesirgol no leydi men ndin naɓirtee non. Donc, haray ko ɗum wonnoo ko immini men ɗo. Ko ɗiɗo kadi wonnoo mojoɓe ɗe anndanɗaa hoore maa himen wontidi telen gollidugol senngo Senegaal ɗo, waawa waɗugol o combat ɗo, waɗa pression mo haanɗen waɗde on. Ɓe annda wondema naa fii haray ɓay ɓe fankiniiɓe men ka nder leydi nder ton, enen wonɓe ka yaasi ɓen en waawataa fankude, parce que hiɗen e anndi ko non haqqeeji men ɗin, hiɗen woni kadi jaloux e libertéji men ɗin. Donc enen e maɓɓe haray en naɓay haa ɓaaroyen, maa haa e hetten victoire, parce que souvent e combatji men ɗin fof ko enen sakkitotoo hettugol victoire. Si Allah jaɓi, haray mi weltanike on ɗo moƴƴa, kon ko tawata on anndini en ko hombo woni on onon, e ko honɗe kadi woni ɗen mojoɓe tawɗe ɗen, ko ɗee ɗoo woni ko jonnindiri juuɗe, fii yo ɗum ɗoo waaw laataade. On yewtii ɗon fii Aliou Tine, men anndaano ɓe hino tawaa e mum, ɓen ɓe tawata miɗo anndi fewndo ka élection ji ɗi waɗnoo ɗoo, ko ɓe fow daraninoo daditii fii no kañum président Macky Sall teddinira sariya on, e fii kañum président Diomaye Faye e premier ministre Sonko, yo haqqeeji maɓɓe ɗin waawu hiweede. Anndugol ɓee ɗoo fow no tawaa ma Guy Marius Sagna o taw ɗon e yii ko wonnoo waɗde kon ka assemblée, ɗum a CEDEAO. En anndii jaka ko yimɓe ɓennduɓe, wano non kadi Y'en a marre mo kala yeggitaali ɓe, no wi'irɗon non ɓe heɓii duuɓi buy. O yewtii kañum kadi fii FRAPP Dégage France. Kono mi nanaa ɗo yewta ɗo fii FRAPP. Nde mojobere nde tawata haray menen meɗen tawa e mayre senngo Lagine kañum kadi ɓe wakkili Senegaal ton kadi ɓe woodi. Ɓe tawdano e mooɗon kaa ɓe tawdaaka? Hino woodi e acteur ɓe FRAPP, ɓe anndanno hoore mon hara ko wonɓe très actif FRAPP, ɓe jamaa on fof anndi. E tawdaaɓe e ɗee golle ɗoo, wonɓe waɗɓe golle ɗen en place, wonɓe ñiiɓingol ɗe. Donc, telen ngon senngo ɗon haray, e jamaa on kañum kadi no anndi golle ɗen no waɗeede ka terrain, acteur ɓe tawaaɓe e mum, hino e mum. Telen ngon senngo ɗon haray ko haa ɗon mbaawi arde. Merci beaucoup, haray on jaaraama. Jooni non ko ko eɓɓunoɗon ɗoo laataaki. Mi yii hankin ɓatakuru hino jinndinee ɗoo, wondema on salanaama heɓugol ngol janngo, ko innetee kon autorisation yaananegol ngol fii on yaltu, hollon mettu ɓernde mooɗon on. Mi faala anndude taw ko honɗum woni sonjaa taw mo tawata haray kala fokkintinɗo sifa ɗum ɗoo heɓay. Ka fuɗɗoode taw, ɓay onon o waawi sabu nodditugol ɓee ɗoo fow, naa piiwun welkon fii. On hawraali e ɓitta ton seeɗa, kaa piiji ɗin hay e walanno on fii haa ka hewtunoɗon ɗoo, fii heɓugol salon e fii heɓugol autorisation on, fii o conférence de presse mooɗon taw mo hankin. Naam, haray ka fuɗɗoode taw, E wano no wi'irɗen non naane, combat kala jokkuɗo combat mo anndanɗaa hoore maa ko combat laaɓal, ko faalaa e mum, ko ko moƴƴi faalaa e mum, e yaalanno anndude haray wonaa ko hoyi wonata. E en fof non hiɗen anndi kala ɗaɓɓoowo ko laaɓi, hay wonande kañum ɗaɓɓoowo jawdi, maa e ɗaɓɓoowo hay ɓeyngu, si hawri tun ko laaɓi ko wonɗaa ɗaɓɓude, a heɓataa e no yombiri, a heɓataa no hoyiri. Ɗuuɗaa heɓay ɓe e mum. Donc, en lanno anndude combat on, combat sattuɗo. Ko honto sattende on fuɗɗi? E telen on senngo ɗon fayde wonaa sattende moƴƴa, ko tawde tun e hino woodunoo e règle ji haananooɗi respecteede ka mooɓindirgol jamaa men on, ka mooɓindirgol ɗi feddeeji tawtondirɗi ɗoo fof jonni doole. E c'est le lieu même, kamɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko ɓe hooreeji fédération parti politique ji woni ɗin kañum Dakar ɗoo e Sénégal ɗoo, ko weltanagol ɓe sabu e esprit de fédération mo ɓe mari on, e esprit de collaboration mo ɓe holli on, weltano kañum kadi, bon, pas mal, yo no Y'en a marre, e facilituɓe han e communauté guinéen on, e yiɗugol maɓɓe jooɗoo wona e taabal gootal. Haray tigi tigi on ɓe fédérooɓe ɗoo, fédérooɓe ɓen ka RPG, ka UFDG, ka MoDeL ɓee ɗoo, haray hiɓe weltana de manière très particulière. Yo ɓe tawdeede e o combat ɗoo. Naam, haray sattende arana nden, si en ƴetti wano senngo ka préparugol manifestation on, min waawno ƴettugol ka eɓɓooji amen, ƴettugol wano salle relais on, nde tawde ko kanko ɓuri marde facilité accès, e kañum kadi ko nokkuure yaajunde. Ɓay ɗon anndi haray si en nodditii jamaa men on bus noototo, hannde Guinéen ɓen hino faalaa hollugol mettu ɓernde maɓɓe, men décidi wonde ma men ɗon yehi han fayda, e weetay kañum conférence de presse on waɗee, si ɓe inni men wonde ma ɓe waawataa jonnugol salle on, kono hiɗen anndi haray kadi ko honɗum woni e ɓaawo ɗum ɗon, ko juuɗe honde woni e ɓaawo ɗum. E argument mo ɓe wi'i men on ko woni tun, ɓe waawataa men jonnugol salle on, ko ma men ɗaɓɓa autorisation. Donc, e yiltii ɗum ɗon, men waawi waɗugol déclaration. Yaafo ɗon ɗon taw arten ɗon. Si mi faami moƴƴa, nokkuure nde faalanoɗon fottude, mottondiron fii waɗugol conférence de presse. Ɗo na marche on. Ɗo ko yo on fottu tun, yewton, anndinon jamaa on. On ɗum woni ko eɓɓaa kon. Ɓe salani on on salle ɗon, nden nokkuure ɗon ko relais nde wiyetee, c'est ça? Tigi le, tigi le. Woni wo ko ma heɓon autorisation fii événement wonaa ɗo e waɗeede ko ɓe innata kon indoor, c'est-à-dire dans une salle fermée, ɓe inni wo ko ma heɓon autorisation fii mum. Exactement. Wono no ŋalɗiniri on ni, ko ni menen kadi ŋalɗinirnoo ɓay men hendi kon réponse ɗon. Wonde ma haray ko administration. Bon, e woodi non marɓe expérience e mum, golluɓe duuɓi heewuɗi e telen ɗum ɓenni. Bon, ɓenni saa'i ɗum ɗo haray waɗi, haray woodi ko ari ɓaawo. Jooni ɓay ɓenni haray ɓe waawataa en jonnude e hoore implication ji buy. Toujours enen hiɗen mari alternative. Haray jooni en nattiray ka siège Y'en a marre. Ko ɗum addunoo wano jamaa men bus faalnooɓe tawdeede ka kañum conférence de presse. Adinooɓe yi'ugol communiqué on, ɓe heɓaano accès communiqué in ɗo wondema haray ittaama relais, nattiraama Yoff ka siège Y'en a marre. Donc, woɓɓe bus gittuno yaari ton, woɓɓe buy nodduno élément ɓe amen ɓe anndanɗaa hoore ma haray no ka terrain, ɓe inni, "Ah, menen men arii relais kono men taw naa ɗo." Ɓe inni, "Ah," ɓe inni, "programme on change no, communiqué waɗa ko yo communiqué on." Donc, ka raɓɓinɗingol, men waawi waɗugol conférence de presse amen on e ka siège Y'en a marre, e jamaa men on nooti, Guinée non kadi wonɓe ɗo ɓen ɓe nooti, e presse étrangère woɓɓe goo kañum kadi waawno nootagol. Ara, tigi tigi on yewta eɓɓooreeji eɓɓa fii waɗugol nun hari o seppugol mo eɓɓuno nden waɗugol janngo e ala on. Ɗon kañum kadi wuteede waɗa déclaration fotana e huunde wootere e eɓɓooje eɓɓanooɗe ɗen fii no marche men on waawora laatagol hara fof hino sécurisa, fof hino waɗa en bon terme. E waawi men waawno waɗugol ɗum, ɓayni men seeri ɗon ɓayri jamaa on hino habbi e anndugol confirmation fii marche on e sawri laatataako surtout de sen autorisé taake. Ok. Donc, fewndo waɗayno ɗon conférence de presse on, hari on hendaaki jaabaabuye on, ko honɗum woni ko sariya on eɓɓi fii ngal mottondiral ɗon, c'est ça? Ko men watta kon, ka fin conférence de presse amen on, men hendi, e ka fin conférence de presse men hendi wondema haray ɓe waawata jaɓangol men yo men waɗu kañum marche on. Donc, Bon, ɓay haray non piiji ɗin ko combat, ko ma alternative ji goo ndaare, hari ko e nder ɗum men wonno ndaarugol alternative ji goo si heɓotono, e men waawayno laatingol marche on, ko ɓe wondema haray marche on o waawete repousseede haa yeeso e yontere dimanche janngo kayen kadi, parce que mi profita ɗo, min décidi menugol action ji, lan anndi ɗum non kadi aroya e yewtere anndinen ɓe, ko honɗum aroya e ɓaawo ɓe salanagol en o marche ɗo. Justement, en ara e ɗum ɗon jooni, ɗum ɗon kaka lannitoode, aroyten huuɓinoyen ɗon, kono mi faala en yiltita ɗo seeɗa. E no ɗii piiji yehiri non. E on lanndike nokkuure nde tawata ko argol tun yewta. Anndi no jamaa on ko on ɗon fewndi. Ɓe acci haa ñande weeta e waɗee, ɓe wi'i on ko maa heɓon autorisation. Onon tawɓe ɓen hiɗon ka nder société civile sénégalaise, na hannde fuɗɗi ɗon ɗo, on yewti duuɓi buy ɗon tawano e ɓe dariiɓe daditii fii no nunɗal tabitira ka leydi meɗen, fii no haqqeeji yimɓe meɗen ɓen ka ɓe woniri ɗon tigi, no ɗi teddiniree. Hari haa hannde, on nanii ka inna ɗon sifa o événement ko maa heɓon permis, maa heɓon autorisation fii waɗugol ɗum dans une salle, hari haa hannde ɗum waɗi? E organisation ji wonori ɗon ɓen fof, ɓay men yewtidanii fii, e fottan wondema hari haa hannde sifa ɗum ɗo meeɗaali waɗde e leydi Senegal. Jeyaaka e sariyaaji maɓɓe ɗin, jeyaaka e procédure ji maɓɓe ɗin. E kañum kadi tigi, hay so a ndaari règlement intérieur, kañum gestionnaire ɓe, e règlement intérieur nokkuure wonde ɗon nden, gestionnaire ɓen waawi men hollugol ko honto ɗum winndi. Donc, ɗum hay meeɗaa waɗde ɗo, meeɗaa heɓude e nder leydi Senegal. Ok. Arten kadi fayin e kon ko tawata on waɗii jooni conférence de presse mooɗon on ka siège Y'en a marre, e weltanike ɓe ɗo moƴƴa kon ko ɓe waɗi ɗon. Onon kadi on jaaraama ko tawi ɗon ɓerɗe mooɗon laƴitaali haa walli non ɗum ɗo acci ton, wi'on hannde kadi on découragike, on weltanaama. Kono ɓay on arii ɗon kañum kadi normalement ko combien woni délai on fii yeetagol goɗɗo si tawii ko o lanndii kon fii mon jaɓaama e si jaɓaaka? Est-ce que fewndo ka ɓe jaabotoo on, ils étaient dans le délai? Bon, disons que délai woowi, wano men organisé ɗo e manifestation ji fii anndintingol, wona e fayda haa veille ñande marche on, si ɓe anndina men wona e laatingol marche on. Kono ɗo ko honɗum woni ko ŋalɗini kon e telen jaabaabuya maɓɓe on, ko mo ɓe waɗi on. Ɓe précipiti e jaabagol men. Bien que minen mi respecti délai franc ji ɗi. Ɓe waɗi nayi jour franc ji no 72 heures. On respecti ɗum ɗon, min jaabo on e 72 heures. Hiɓe waawi jaabagol men au bout de 48 heures, e au bout de 48 heures, hiɓe waawi men jaabaade, mais parfois ko ɓuri heewude kon, ko 72 heures on ɓen, e tard, presque dans la nuit. Mais ɗo, ko kamɓe tigi noddi téléphone, ɓe inni haray hiɓe jogii lettre mo men haani hendagol, kañum mojobere Y'en a marre nden haani hendagol. Ɓay kamɓe yawno déposer lettre manifestation on. Ɓe noddi ɓe précipitamment fii préparation. Ko ɗon tan min immini goɗɗo, o yehi kaydiiri ndin. Tawi motif kadi, motif waɗaaɗo nder ton on, sincèrement, haray ino ko goɗɗo wona ŋalaw e neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma, pendant plusieurs années, pendant plusieurs années, sabu droit de l'homme, sabu démocratie, e ƴettugol surtout e leydi ndi nan ɗon, enndantama hoore ma ko leydi wiyetee ndi e neeɓuɓe piyanal ngol fii haqqeeji yimɓe. Mo anndanɗaa hoore ma ko wi'ugol ko sabu libre circulation des personnes et de leurs biens. Connexion on no mewde seeɗa, mi anndaa si tawi on ajustata connexion on seeɗa. No mewde seeɗa, kono sinaa mi faayu, parce que ko ɗum mi lanndotonoo on jooni. Ɓay ɓe inni ɓe salanike on, ɓe yillitii ko honɗum waɗi si ɓe salanii on, hari ɗo yewtude ɗum ɗo wondema ko ɓe inni ko entrave à la libre circulation des personnes et de leurs biens. Ko ɗum woni ko haɗugol yimɓe ɓen ɓe waawa jinndude kamɓe e masinji maɓɓe ɗin ka nden nokkuure nde lanndiɗon nden ɗon. C'est ça? Allô? Monsieur Ba Ramadan, hiɗon nanude? Ayi, connexion ka ɓe woni ɗon, connexion way wa si o jiiɓoto seeɗa. Haray faditoɗen ɗo seeɗa, anndintinen ko Monsieur Ramadan Ba, acteur société civile, senngo Sénégal, Dakar, woni ko wernuɗen hannde ɗo. Hiɗen yewtudude e maɓɓe e ngol ɗerol meɗen ɗo, Frappe on. Coupé, yaltite, redémarrer téléphone on arti ton, parce que connexion on ɗo jiiɓike few, few, few. Min alaa nande jooni. Ndaare no yaltiron, redémarron téléphone on, ndarton connexion mooɗon on, si ko wifi wonɗon gollirde, ndaaron no ɓanniro wifi on kun seeɗa takko mon. Fii no mi waawa nanirde, parce que ko ko wonɗon e yewtude ɗo no hitti moƴƴa, no jamaa on no haani humpitagol. Annden ko honno darirtoɗen, daditoɗen ka fewndii ɗo, sabu muraadu ndun ɗo hewti e nokku goo tawɗo ko hulɓiniiɗo. Si tawii Lagine en sakkete, ka jananiri kañun kadi sakkeɗen, haray haani ka annden, hinaa piiwun samakala woni ka fokkintinɗen ɗo, naa kadi samakalaaɓe wonɗen e cippirudude ɗo e muuɗun. Ko maa jamaa on immoo net daroo daditoo. Haray non e wi'i o koɗo meɗen ɗo, hiɗen yewtitude e makko, Monsieur Ramadan Ba, mo yeetaade en ka ɓe salanaa taw waɗugol conférence de presse tun, simple conférence de presse. Ɓe acci à la dernière minute, ɓe wi'i en ka relais ɗon, ka tawata jamaa on, le micro est fermé. Ɓe inni le micro est fermé. Leenuma Caangel Jules Souleymane. Bon, le micro est fermé. Caangel Jules. Ɓe miɗo addanano capture d'écran message mo ɓe waɗno e hoore am. Mais c'est pas grave. Ko saɗi maɓɓe ko tooli e ɗerol ɗo. Ko woni tun haray commentaire ɗo waɗi nokku goo ton e ley direct goɗɗo. Mi hendike ɗum ɗo parce que ko mi annditiri innde nden ko Jules Souleymane on, ko ɗum waɗi si mi annditiri. Ramadan artiti, ɗen wattude mo ɗo ka live. O lannditano en ko woni en e yewtude kon fii muuɗum ɗo. Haray faditoɗen ɗo seeɗa, bembuŋoɗen, muññeɗen haa o naata ɗo. Si on sikkii ɓe ɓe wonɗen piiridude ɗo ko arduɓe samakala, na arduɓe samakala. On yii ɗo rapport mo ɓe waɗi, Standard and Poor ko firme de notation. Tawɓe hiɓe yeeto jamaa on ko honto économie leydi ndin, ko honto ndi fewndi. Ka ɓe wi'i Lagine heɓi B plus. B plus non ko note mo tawata ko ɗin leyɗe ɗe tawata économie majje on hino selli, ko ɗen waawata heɓude ɗum. Ko honno CNRD waawiri waɗirde ɗum? Ko jawle jelu ɓe ƴetti, ɓe yehi, ɓe hibbani ɓe fii yo ɗum ɗo waaw laataade. Ɗin ɗon piiji fof en aroyay détail-gol ɗi moƴƴa. Anndina jamaa on, ɓee ɗoo, hiɓe haɓɓitii, ɓe gollitira e jawle ɗen fof. Haray Ramadan, mi sikki artiti. Voilà, ɗoo jooni no laaɓi, c'est mieux parce que miɗo udditi deuxième téléphone on. Haray naane hiɗen yewtude non, hari ɗon yewtude hollon ko ɓe wi'i kon ka nder lettre, ka ɓatakuru, ko ɓe wi'i on kon ko sabu ɗum ɗoo woni ko ɓe salani. Yiltitoɗen e ɗum ɗon seeɗa. Naam. Haray ko wano motif mo ɓe holli on ka lettre ɗon, ko wi'ugol haɗay yimɓe ɓen e jawkoy mun koy waawa jinndugol normalement. E jooni non, so ndaari wano menen, itinéraire mo men jonni on, e temps mo men jonni on, hay ko évitugol ɗum ɗon fow. E kadi, e ñalaande men suɓii nden kadi. Ɗum non kadi hara on tigi yeggitaali ko e ñalaande ala nden men suɓinoo dimanche. Donc, iwande ma kadi 15 heures haa 19 heures. Ama si kono mari activité ndartoygol piiwo e mum e dimanche, inneede tun 15 heures, haray on tigi hewtitii fayda ka mum. Fof hara hewtitii fof ka mum soƴƴata nden ñande. Waɗi si men suɓanii ɗin heereeji ɗon. Donc, on, ɗum ɗon ɓe invoqué comme motif. Bon, justement non, haray, justement non, no woodi ɗum, yaafoɗon lan ɗon, yaafoɗon lan ɗon, parce que yewtere koye soɓɓundu jaabete. Ɓe inni wondema haray hiɗon sakkaade yimɓe ɓen e alatiire nde tawata yimɓe haray ɗuuɗaaka yaasi, e saa'i kadi mo tawata haray yimɓe hino tanƴinaa ko woni, haray ɓe gayni waɗde ko ɓe waɗata kon. Kono juma feƴƴuɗo ɗo, en yii ka réseaux sociaux ji ka tawata opposant ɓe ɓen, ko ɗum woni dartiiɓe ɓen, lunndiiɓe ɓen e laamu ngun, tawɓe ɓen kañum kadi no downi junngo fii laamu ngun. Ɓen ɓe waɗuno yaltugol holla mettu ɓernde maɓɓe ɓe buy. E yii ɗum ɗon e juma on. Ko honno tawiri ɓen ɗon kañum yaananaama yaltugol e juma, ñande tawi ɗen anndi Senegaal e julɓe muɗum, e juulirdaaje muɗum, e yimɓe ka yaltata juule nder e yaasi, ɓen ɗon ɓe salanaaka, onon non e alati on, on salanaama. Ko honno waawirɗon sifaade ɗum ɗon? E on yii haray ko non wiyeten ka haala Porto ko deux poids, deux mesures. Sinaa ɗum ko e juma wano no wi'irɗon ni, ɓay mi anndi jakay ɗon anndi Dakar ɗo moƴƴa. E ɗo jumaaji ɗen fayda, jaamuuje ɗen heeway haa yimɓe ɓen weƴƴita ka laawi. Kadi, Ko axe gooto on kadi menen e ɓen ɗon kadi men lanndi. Ko période gooto on kañum kadi heure gooto on menen e ɓen ɗon men lanndi. Kono ɓen ɗon différence on ko honɗum? Kamɓe ko e jour ouvrable ɓe lanndi, ko e jumaare ɓe lanndi. Ɓe lanndi, kamɓe ɓe autorisa e hoore le, fayda ko revendication gooto menen e maɓɓe men mari à peu près. Donc ɓee ɗoo ɓe jaɓana, menen men salana. Donc son en ƴetta e ɗum fayda de, en arta e wano ɓawto seeɗa e piiji ɗi anndanɗaa hoore maa wonɓe ɗoo ɓen tigi hara ko lamɓe wonɓe hannde Sénégal ɗoo, ɓe anndanɗaa hoore maa ko kamɓe woni e dirigugol leydi ndin hannde. E hiɗen anndi ɓawto ɗoo seeɗa, wooduno visite mo Premier ministre Sénégal o waɗnoo ka men. Ɓe hewti, wooduno lanndal ngal ɓe lanndaa ko yowitii e haqqeeji, e yowitii e sifa wano enen inneteeɓe acteur société civile, woɓɓe e men hari ɗimmo e men hino nanngaa, ɓe lanndii ɓe fii ɗum. Kono ko honɗum Premier ministre on waɗnoo, hiɗen anndi en fof ko honɗum Premier ministre on waawnoo jaabagol ɗon. Donc ɗum ɗon fof hino addi hollugol e wonndema, est-ce que haray leydi Sénégal ndin kadi taƴi non ɗen non, ko ɗon ndi woni haa jooni, en accidi e ɗum ɗon e citoyen sénégalais ɓe ɓurɓe marde droit jaabagol ɗum ɗo, en fii kala en fof ko en panafricain ɓe, ɓe waawa jaabanagol en ɗum ɗon. Kono haray en anndi wonndema ɗo ɓe waɗi deux poids, deux mesures. E enen ɗo kañum kadi ko en citoyen ɓe ouest africain ɓe, ko en citoyen ɓe africain ɓe, e ɓe anndanɗaa hoore maa hino faalnoo exercugol droit ji mum e leydi démocratie, wiyeteendi ko leydi démocratie. Hiɗen anndi kadi nguu laamu ɗo ko okkaaɓe pleine liberté yo ɓe exerce droit ji maɓɓe ɗin fewndo ɓe wonnoo ka ɗaɓɓugol laamu. Si hawri ɓee ɗoo arii hannde e laamu, tawi ko ɓee ɗoo waawata en bloquegol sifa ɗum ɗo, haray ko ŋalaw wonanta en. Ŋalaw njano wonanta en, wonana en mettu ɓernde njano. Kono en accitataa sabu ɗum ɗo, en aamitataa sabu ɗum ɗo, en découragetaako sabu ɗum ɗo, en continuay. Wono nden ñande si hawri woɓɓe heɗike déclaration ji ɗin ɗon, ko wanno ko Y'en a marre wanno ɗon déclaration e très costaud, anndingol wonndema haray kon ko eɓɓaa ɗon waawataa marsude, woɓɓe waawataake jaɓaneede e juma, e jour ouvrable. E menen men salane e ala. Kono men haray motif wiiɗo wonndema ko fii haray jamaa on no ka yaasi, jamaa on waawataa circulugol moƴƴa. Ɗum non haray e mi waawataa ɗum. Donc haray ko nii woni no men salira non, ko nii kadi woni no men yiiri no ɓe salori non. Haray après en waaway tirugol leçon ji woni e mun kon fof. Justement, jogitoɗon ɗon, yiltitoɗen e kon ko wowluɗon ɗo jooni naane wonɗo yuɓɓindirde e lewru juin 2025 ɗo, kañum Premier ministre Sonko, ɓe yawno Lagine. Woodi ka ɓe tintiti e autorité ji ɗi, mi faalaare jama on jentito ɗo, kon ko tawata onon on mumuɗon seeɗa, yewtuɗon ka ɓe lanndano fewndo ɓe hewti Lagine, ko honɗum ɓe jaabino, hara jentitoɗen ɗo. Excellence, je suis Émilie Bangoura, je suis journaliste à la radio Réseau FM. Je vais poser une question, je pense que ma question a été répondue en partie, mais néanmoins je vais poser parce que je trouve que la question elle est vraiment importante. Il y a des leaders d'opinion qui tiennent des propos menaçants par rapport à la présence massive des Guinéens au Sénégal. Peut-on dire que ces propos ne sont pas à prendre au sérieux, Monsieur le Premier ministre ? Merci pour la question. Madame, je peux vous dire que c'est des propos à ne pas prendre au sérieux. En tout cas, tant que nous serons au pouvoir. Je prie Dieu pour qu'on soit là 50 ans au moins. Mais vous me donnez l'occasion de revenir sur cela. Le Sénégal, comme la Guinée, comme toutes les terres africaines, sont des pays d'ouverture, des pays d'accueil. Chaque pays doit réglementer évidemment les entrées et les sorties sur son territoire national, ne serait-ce que pour des soucis de sécurité. Mais au-delà de ce contrôle minimal qui ne peut manquer, nos pays sont réputés être de traditions d'accueil. Et je suis aujourd'hui en Guinée. Je suis sûr que même vous, madame, si on remontait un peu loin vos origines, vous ne serez pas surpris qu'un de vos grands-parents ait quitté la Sierra Leone ou le Sénégal ou le Mali pour être ici en Guinée. Et c'est pourquoi il y a des idéologies que nous ne pouvons pas accepter. Elles sont intolérables. Nous ne pouvons pas accepter des idéologies xénophobes. Le Sénégal est un pays démocratique où la liberté d'expression est garantie, la liberté d'association également, mais ces libertés sont encadrées. Je peux rassurer que tous les Guinéens, vous connaissez déjà mes positions sur la question, que j'ai exprimées à toutes les occasions à l'Assemblée nationale lors de la campagne électorale. Il faut rassurer les Guinéens qui vivent au Sénégal qu'ils sont chez eux, qu'ils continuent à être chez eux. Voilà. Et je sais. Il a dit qu'il rassure que les Guinéens qui sont au Sénégal sont chez eux, ils peuvent s'assurer. Mi lando on ɗo e français. Lorsque vous avez déposé la demande, vous l'avez déposée en tant que Guinéen, sous une organisation guinéenne, ou bien sous une organisation sénégalaise? Bon, d'abord, ce qu'il faut souligner, c'est qu'il n'est pas possible, selon les... Oui, allez-y, allez-y. Vous m'entendez ? Oui, oui, très bien, allez-y. Donc, ce qu'il y a lieu de préciser à ce niveau, c'est qu'au Sénégal, juridiquement, une organisation ou une entité, quelle qu'elle soit, ne peut pas demander, ne peut pas déposer une lettre d'information à vouloir manifester si vous n'avez pas de récépissé. Et si vous n'êtes donc pas enregistré au niveau des autorités en tant qu'entité sociale ou entité politique. D'où la collaboration avec le Y'en a marre et l'ensemble de la société civile sénégalaise. La société civile sénégalaise était la déposante de la dite lettre au niveau des autorités locales et demandeur de cette manifestation. C'est ce qui a même, il faut le préciser, irrité la colère des organismes de la société civile sénégalaise, d'autant plus que c'est un droit qui leur est réservé par les règles démocratiques, mais également par les lois sénégalaises. Donc, à ce niveau, c'est cette précision que je voudrais faire. Merci pour cette précision. Nous aussi, nous avons voulu faire cette précision parce que d'aucuns pourront venir et dire, vous êtes en train d'abuser, vous n'êtes pas sur vos terres, vous êtes à l'étranger, certainement vous n'avez pas respecté les règles, voilà pourquoi on vous a refusé la marche, alors que l'organisation du vendredi, elle était demandée par une organisation sénégalaise. C'est pour ne pas laisser cette porte à ceux-là qui viendront pour déformer les faits que nous avons tenu à faire cette précision. Donc, à résumer, ce sont les lois sénégalaises. Effectivement, parce que Allez-y. Oui, effectivement, parce qu'ils peuvent refuser de comprendre le motif. Déjà, le motif invoqué, ce n'est pas le fait que nous, nous soyons des Guinéens demandeurs d'une manifestation. Le simple motif qui a été invoqué dans la lettre, c'est le fait que cela, la libre circulation des personnes et de leurs biens. Bon, c'est ce qui nous a surpris, très surpris, et d'autant plus qu'on a accepté, le mouvement Tournons la page, de manifester un jour de vendredi. Et dès après la vendredi, il faut le préciser, dès après la 14 heures du vendredi, les gens se sont rassemblés au point de départ pour le point d'arrivée afin de passer leur manifestation. Donc, on n'avait pas pu comprendre le motif invoqué de manière globale. Ok. Est-ce que vous vous reconnaissez dans cette parole du président, du Premier ministre Sonko qui dit que le Sénégal est une terre d'accueil et que les Guinéens doivent se sentir comme s'ils étaient chez eux ? Est-ce que cela cadre avec ce que vous, vous avez vécu ce vendredi dernier ? Bon, nous voulons leur laisser encore la chance de se rattraper. C'est peut-être une erreur de leur part, c'est peut-être une omission d'un certain nombre de règles et de principes. C'est peut-être, bon, un fonctionnaire qui ait voulu que nous ne manifestions pas. Nous leur laissons le choix de voir entre le principe et leur volonté personnelle afin de nous donner l'autorisation de manifester. Parce que ce qu'il faudrait comprendre, c'est qu'en République du Guinée aujourd'hui, les gens sont privés de leur liberté, des médias sont fermés, des activistes sont enfermés. Il y a des kidnappings. Justement, nous allons y arriver tout à l'heure. Nous allons écouter la suite, justement, de l'interpellation de notre journaliste par rapport au cas dont vous étiez en train de parler. Donc voilà pourquoi nous allons continuer tout à l'heure. Les Sénégalais qui vivent ici, que j'ai rencontrés hier, sont traités de la même manière ici, en République de Guinée. De manière générale, la question que vous soulevez maintenant me permet d'aborder une autre sur les discours d'intolérance et de haine facilité par les réseaux sociaux. Je voudrais appeler notre jeunesse à prendre conscience que cela ne les grandit pas. C'est pas toute notre jeunesse, mais ceux qui se livrent à ces discours, quelquefois appuyés par des politiques, malheureusement. Les problèmes que nous avons à l'intérieur de nos pays ne sont pas dus à la présence d'étrangers. C'est dû à l'incapacité de nos leaders dans le passé à gérer nos pays au mieux de leurs intérêts. C'est dû à la corruption endémique, c'est dû à la manière dont nos ressources naturelles ont été bazardées pour la plupart, notre incapacité à avoir une vision articulée, cohérente, permettant de travailler, d'industrialiser nos pays, de créer des emplois et de l'offrir aux jeunes. C'est ça nos vrais problèmes. À chaque fois que des pays ont des problèmes, y compris dans les pays occidentaux, vous le verrez, c'est l'autre qui est le responsable. Et on commence à chercher et à désigner. Ces idéologies ne peuvent pas être importées, elles sont inacceptables. Et je lance un appel à cette jeunesse, je sais souvent qu'elle m'écoute au-delà du Sénégal. Cette inimité, le terme n'est pas trop fort. Quand vous voyez des compétitions sportives, si la Guinée doit rencontrer le Sénégal, c'est comme si on allait en guerre, alors que c'est taper sur un ballon simplement. Ça vole très bas, les gens s'insultent, les gens se disent des mots. Il faut que nous revenions à ce qui nous a été légué par nos devanciers. Nous sommes des frères, des peuples frères, des peuples amis. Je ne dirais même pas des peuples, nous sommes des nations frères, sœurs du moins, mais nous sommes un seul et même peuple. Et je voudrais vous rassurer qu'au Sénégal, toutes les dispositions ont été prises pour que les discours xénophobes, indexant l'autre simplement parce qu'il est, que ces discours disparaissent et qu'ils ne soient jamais suivis d'actes. Je vous remercie. C'est bon. Presse internationale, Tanguy. Bien. Bonsoir, Monsieur le Premier ministre. Donc, voilà, je m'appelle Tanguy Bihan, je suis journaliste pour RFI, mais je m'exprime au nom également de mes confrères de la presse internationale. Alors en Guinée, ça fait maintenant de nombreux mois que deux activistes de la société civile et un journaliste ont disparu. Des organisations de la société civile sénégalaise et guinéenne ont interpellé le Premier ministre sénégalais, Ousmane Sonko, sur cette question, lui ont demandé de s'exprimer auprès des autorités guinéennes sur cette question. Alors je voulais savoir si aujourd'hui, au cours des rencontres, est-ce que c'est un sujet qui a été abordé et est-ce que vous souhaitez profiter de ce moment devant la presse pour vous exprimer à ce sujet ? Merci pour la question. Je suis venu ici pour une tournée économique. Et voilà une question évidemment politique. Monsieur Tanguy, les États, quel que soit le niveau de fraternité et d'amitié qu'il y a, les États ont de réalités internes qu'il faut respecter. Aujourd'hui, il y a des gens qui sont arrêtés au Sénégal pour différents délits qu'on peut qualifier, certains qualifient de délits politiques. Et c'est pas aux autorités guinéennes de venir au Sénégal nous dire ce qu'il faut faire. Et je m'abstiendrai par respect de venir en Guinée pour avoir à dicter aux Guinéens ce qu'il y a à faire. Si mes relations amicales et fraternelles me le permettent, et si je devais en parler, ce serait en douce, amicalement, mais je ne viendrai pas ici dans une conférence de presse pour vous dire que j'ai dit ceci ou j'ai fait cela. Et je pense que globalement, ça doit se passer comme ça. Nous nous préoccupons mutuellement de l'évolution de chacun de nos pays, puisque la stabilité de chacun de nos pays impacte, ou l'instabilité de chacun de nos pays peut impacter sur les autres pays. Nous sommes déjà assez confrontés à la question sécuritaire dans beaucoup de nos pays amis et frères. Mais ça ne va pas au-delà de cela. J'ai suffisamment d'expérience politique pour ne pas venir ici vous dire j'ai dit ceci aux autorités guinéennes. Ça ne relève pas de ma compétence. Mais je Awa, haray, jamaa on nanii ɗun ɗoo, kon ko yewtaa ɗoo, vous aussi, vous l'avez entendu. C'est de ça, je pense, vous étiez en train de parler tout à l'heure, quand vous avez dit que cette réponse n'était pas une réponse qui était celle qu'on avait souhaitée, surtout de la part d'un gouvernement qui est venu après des protestations, après des contestations, en fait, qui a été porté au pouvoir par la jeunesse, par sa fougue et par sa détermination. Est-ce qu'aujourd'hui, avec du recul, quand vous voyez ce qui s'est passé hier et vous faites un lien avec cette réponse qui était un peu ambiguë de la part de quelqu'un quand même qui a dit que ce sont deux pays, ce sont une nation d'ailleurs sœur, ce sont deux nations sœurs, mais là où il dit qu'il ne voudrait pas parler d'un problème interne à ce pays-là. Quelle interprétation vous pouvez faire à ça ? Bon, disons, en tant que panafricain, en tant que quelqu'un qui lutte pendant plusieurs années pour les droits de l'homme, je ne pourrais jamais me taire sur des questions d'injustice pour qui que ce soit et d'où que ce soit. Cependant, nous allons comme je le disais tantôt, et donner aux autorités sénégalaises de se rattraper à ce niveau. J'ose espérer que pour nos futurs membres, ils nous accepteront parce que là, nous sommes en train de nous pour les droits humains, les droits de l'homme, et pour nous battre dans ce pays dont aujourd'hui, même les ressources sont en train d'être dilapidées. Les personnes sans sécurité, nous partons déjà vers un référendum qui reste où il n'y a qui a de, c'est Votre connexion se dégrade, monsieur Ba. Elle se dégrade fortement. Ce qui prévaut. On dirait que la ligne se dégrade. Je ne sais pas si c'est le cœur qui manque. Ok, il voit Madame Kadiatou Ba qui fait suffisamment de cœur. Est-ce que c'est parce que les gens font moins de cœur? On dirait que le live est impacté. Jooni arten kadi e Pulaar, ndaaren awa si tawi on waawete nanaade, ma yalton artiton kadi. Ok. Ndaaren si tawi jooni ɗo mi waaway on nande. Miɗo nande, ɗo nande lan. Jooni miɗo nande, oui, oui. E kon ko yewtuɗon ɗo e français, ɗo waawi yiltitaade e mum e Pulaar, no yiiruɗon non ko feƴƴi kon Senegal, e nde yewtere nde tawata Premier Ministre Sonko, lewru jeegaɓuru yawno Lagine lannda, ko honno ɓe yi'iri Gineyenɓe ɓen no wona e yewtireede fii maɓɓe ka réseaux sociaux ji, woɓɓe woola fii raɗagol ɓe, o wi'i o tawtaa. Goɗɗo goo no lanndii mo inni Foniké Menguè, Billo Bah e Habib Marwan no e kaso, ko honɗun o yi'i e ɗun ɗon kanko tawɗo on, ɓe naadaama e kaso e hoore tooɲe. Ko honɗun o mari ko o yewtata, ma est-ce que o yewtidii e Gine? Est-ce que ɗun ɗoo mo yuɓɓindiri ɗun ɗoo e ko salanaɗon ɗoo, en wi'ataa wondema haala kan e ko waɗi kon feppondira? E, naam, haray déjà ko min jaabaa kon taw, min ɓuri e tanƴinaade haray ko faljere woni. E kadi, ɓay haray autorité jaabii men, himen eɓɓi kadi déposugol demande goo fii heɓugol autorisation e demande aroowo on. Haray himen ɓuri e tanƴinaade e ko waɗi kon nde ɲande wattataa hannde kadi, himen faalaa yo ɓe wallu men ɗo duwaaji amen ɗin, men holla wondema ko woni waɗde kon ko leydi amen ɗin, men tawta e no ɓe woni e wallirgol non e ɓe men opposé e mum ɓen, e waɗirgol activité ji mum ɗin, haray men ɓuri e tanƴinaade, ɓe walla men menen kadi, men waɗa activité ji amen ɗin ɗo, ɓe waawa men jaɓangol ɗum ɗon. Ɓay sariya on haray hino yaanani men. Telen sen ƴetti yuɓɓindirgol yewtere, kañum Premier Ministre Ousmane Sonko. Naam? Oui, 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 allez-y, allez-y. Naam, si hawri en ƴetti yuɓɓindirgol yewtere kañum Premier Ministre Ousmane Sonko e ko ko waɗi ɗo, en innay, bon, haray no Premier Ministre Ousmane Sonko inniri non, enen hiɗen hawti kay teddin leyɗe ɗen fof, kono en tant que panafricain, en waawataa fankugol e tooɲe ɗe anndanɗaa hoore maa, ko tooɲe e bagagol goɗɗo, e majjina mo, majjinana mo ɓeynguure makko nden, e suuɗa mo e jamaa makko on, suuɗa mo yimɓe leydi makko ndin, saloo kadi waɗugol enquête, tefoore annda wondema ko honto ɓee ɗoo yaari, ɓay ɓee ɗoo wonaa citoyen ɓe ordinaire ɓe, ɓe anndanɗaa hoore maa rewi ɓe anndaa. Ko citoyen ɓe anndaaɓe fii mum, anndaaɓe e leydi ndin, anndaaɓe ka ɓe hoɗi, hiɓe waawno naɓaneede convocation simple, ɓe noddee, ɓe lanndee bonnere nde ɓe tooɲiraa nden, kono ƴettugol ɓee ɗoo majjina ɓe, seedeeɓe kadi yalta inna haray tigi tigi on ko laamu ngun e jokkuɓe laamu ngun waɗi ɗum ɗoo, haray en tant que panafricain haray no woodi ko on tigi woola e mum. Kono hiɗen ɓuri e tanƴinaade, kamɓe autorité ouest africaine wonɗo ɗoo on, ɓe waaway en wallude, ɓe waaway waɗugol juugol e poids maɓɓe on fof, ɓe walla en hetten ɓe yimɓe men ɗoo. Si hawri kamɓe, ɓe waawataa waɗugol e relation ji maɓɓe ɗin, ɓe acca en enen population Guinée on, berwo ka wonirɗen e nder leyɗe maɓɓe ɗen, e berwo ka wonirɗen e nder leyɗe Afrique ɗen, waawen hollugol mettu ɓernde men ɗen, lutten contre ɓee ɗoo. Vraiment, ɓe woni e waɗde kon, en tawtaa, en jokkataa, en waawataa kadi tawtugol. Ok. Haray Démocrate jaabike e nder commentaire ji ɗin, mi yi'i o inni 2019, lanndal aranal waɗano, ngal salaa, ɗimmal goo waɗoyaa non si jaɓaa. Justement non jooni mi faala ɗoo kadi naanen o yewtii fii ɓe wonɗon cippirude ɓen e muuɗum. Ɓe yi'i ɗoo kamɓe ka ɓe mottondiri e nokkuure, mi anndaa kono nde wi'etee, kono e yi'i salle mo tawata kamɓe ɓe naatuno e nder on salle ɗon, ɓe hebbini arnooɓe ɓe wi'i ko fii oui on. Yiltitani en ɗon seeɗa yewton ko honno ɓen ɗon kañum ɓe lanndino demande, ko honno kadi ɓe waawi hebbinirde on salle, ko homɓe kadi annduno ɗon immino darii fii ɗum ɗon e ndin leydi Senegal. Parce que nii mo yii ɗum ɗon, yii onon on salanaama, e waaway wiide woɓɓe jaɓanaama, woɓɓe salanaama. Yewte en ko annduɗon fii ɗum ɗon. Naam. Si min arti e telen ono ɗimmooɓe amen ɓen, ma ɓe innete ɓen hannde ko kamɓe laami leydi Gine ndin, propagande mo ɓe organise no ɗo on Daniel Sorano, ka grand, wiyeteeɗo Grand Théâtre. Haray ko adii kon tan ko anndingol jamaa men on, anndina kala wonɗo e piirangol fii ɗum ɗo. Ɓee ɗo huunde men ɓe ƴettaa ɓe jonnaa. Mbuuɗi. Mi anndaa si hawri yimɓe no nande lan, jawle honɗum non. Mi anndaa si yimɓe no nande image on ɗo yehi waɗi flou. Min miɗo nande on, min miɗo nande on, mi anndaa, min abbe mi ndaara commentaire ji ɗin, min miɗo nande on, miɗo reeni on kañum kadi e oya deuxième téléphone, ko woni no me'ude tun seeɗa kono miɗo yi'ude on. Jooni habbe ɗo e nder kon ɗo yi'ude ko mi ndaarora commentaire ji ɗin si wooday goɗɗo innuɗo wondema ɓe alaa on yiide. Kono min miɗo reeni on ɗo no laaɓi pos. Yimɓe kadi no wakkili wano oya on Sidi, Sidi ɗo ino waɗde commande ɗuma cœur ji moƴƴa. Hajja Kajjatu Ba kañum kadi la Frappis no waɗde cœur ji moƴƴa. Donc haray ƴawne cœur ji ɗin no waawi wonde hara ko ɗum woni e jouer live o. Oui, continue, monsieur Ramadan. E donc, wiyen haray ko mbuuɗi bus ɓen ɓe ƴettanooɓe jonna, ko wonnoo kadi hoore mum nden ko kañum ambassade on, e ambassade Guinée wonɗo on Sénégal ɗo, e kañum woɓɓe goo tawaaɓe ka Haut Conseil des Guinéens du Sénégal, e yimɓe goo ɓe anndanɗaa hoore ma, haray ko koptaaɓe ni tun ƴetta jonna mbuuɗi, ɓay CNRD on no woodi mbuuɗi ko ɓe ƴetta ɓe hayga, harnaa wallitagol yimɓe ɓen ko woni e weleede kon, yimɓe ɓen ko woni e heɓugol accident ji kon e leydi, ko woni e yiwugol kon e hoore yimɓe, accident ji ko woni e waɗde, courant e ndiyan ko manque leydi ndin kon e laawi. Ɓe ƴetti des centaines de millions de francs CFA, mi précise non, de francs CFA, ɓe addi ka leydi ɗo fii waɗugol on propagande maɓɓe. Ɓe yehi ɓe ƴetti salle wonɗo yeeso ɗo, mo ɓe innata Daniel Sorano, e buy jamaa men enen mo Grand Théâtre. Ko honɗum ɓe waɗi e nder ɗum? Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe sennditani yimɓe e dolokoy, ɓe moƴƴini dolokoy ɗum kadi, ɓe sennditani yimɓe fii ɓe ngarta waɗude nden propagande. Yehi haa ɓay anndi woɓɓe e men, e yimɓe men goo ko ŋaññiliiɓe. Ɓay ɓe tawi yimɓe men ɓen tun waawataa hebbinde, ɓe naatuno hay e quartier ji. Ɗi mi anndi Plateau ɗo, Rebeuss, e ko ɓe wiyata ɗon Médina, e Niayes Thioker, ɓe naati e ɗi quartier ji. Ko yimɓe leydi, ɓe ƴawni ɓe otooje, ɓe jonni ɓe pancarte, ɓe jonni ɓe t-shirt ji, ɓen waawi yawgol naata fii ɓe hebbin on salle. Ko ɗum woni ɗin image ji ɗi yiino ɗon ɗon. Ko ɗin on propagande feƴƴi ɗon. Kala kadi yiino ɗon fayda hino mi faami moƴƴa, ɗo yon continude taw. Kon ko ɓe yaltini ɗon, ko sifa ko ɓe wonno waɗde kon jaka Lagine, ɓe yehi ɓe waɗoy kadi ka jananiri. Ƴettugol yimɓe importa ɓe, yoɓa ɓe, naada ɓe e nder salle ji, ƴetta image. Ko ɗum woni ko ɓe yehi ɓe waɗoy ton, ne? Ko ɗum woni ko ɓe waɗi Sénégal ɗo. Otooje no ɗo e waɗeede transport public ɗe ɓe innata Njaga Njaay, ko fanɗi fanɗi woo ɗe ƴettay une cinquantaine de personnes, ɓuri 50 personnes. Ko ɗo ɓe luwi une centaine, une centaine de véhicules. E ɓe ƴetti, ɓe luwi, ɓe transporti yimɓe ɓen, ɓe addi ɓe. Nden ñande fayda, hay rewaynooɓe ɓen ka corniche, e rewaynooɓe ɓen ka e on axe ɗon, bus e heɓuno embouteillage. Tellement otooje no gaari, ɓe addi yimɓe fii naadugol yimɓe ɓen waɗa o propagande maɓɓe. Laati, ono nde ñande. On yewtii fii Jaga Njaay, on yewtii fii centaine de millions. Mi nanii ɓe inna ɗen Jaga Njaaje ɗon ko wiyetee kon Alakabon, maa ɗum ko ɓe innata kon Magbanaaka meɗen. Ɓe ƴettuno wa ɗerlen ɓuri 10, gootal kala mi nanii yimɓe wano terlen 10 maa 20 naata e nder ton. Ɓe jonni mo kala 5000, donc ko ɗum woni ko haala 100 millions francs CFA wonɗe yewtude ɗo fii mum, c'est ça? Na, wonaa mbuuɗi sama kala wonɗe yewtugol ɗo fii mum. E naa ɗon lanni, wo hinaa ɗon, hiɗon, e naa ɗon lanni. Mojoɓe, mojoɓe, sereeji, e clanji, piiji ko ɓe invitunoo. Ɓen no fof ko jonnaaɓe mbuuɗi gooto kala e maɓɓe, hara naa aray ɓen naata ka nder, hara naa aray ɓe jonne 5000, 5000. On groupe e ɗin sere jonne ɗo. Ɓay ɗum non kadi gasi, yimɓe leydi kadi ka quartier ji, hara ko yimɓe leydi. Hara naa ɗum ɗo naa musi en yahanaaɓe Caaroy, yahanaaɓe Tenngi, ɓe Rufisque, yahanaaɓe e Grand Médine, yahanaaɓe nokkeeli e nokkeeli goo adda harnaa ɓen. Hara kadi ko yimɓe leydi tigi tigi naati ka quartier ji, jonna ma t-shirt tun, jonna ma pancarte, jonna ma semmi, inna ma ƴaw ka oto. Ko a yaw tun, naata, jogoɗaa pancarte ma on, hay fus a wowlataa. Ɗum min yi'i, mi yi'ani ɗum ɗon gite an. Hiɗon anndi, wano nden ñannde men, men organise no équipe waawɗo hewtugol ton nden ñannde. Ari, hewti ka nder salle ton, yeeso officiel ɓe, men inni haray ko ko woni waɗde ɗo men. Ɗo, mi waawataa accugol, waɗon propagande ko watton kon, bonnon jawle amen ko bonnoton ka nder leydi, aron kadi leydi waɗon ɗum ɗo. Nden ñannde men hewtuno ɗon, e woodi o ɓen tigi, woodi woɓɓe organisateur ɓen, min e équipe an on nanngunooɓe men, agressé men, min hay ɓe barmino lan ko junngo ɗo, neeɓaali ko barme on sembi. E, kono ɓay haray ko leydi ndi wonɗen e piirande, min déciduno portugol plainte contre X, on plainte hino waali ka police centrale ni Plateau. E haray mi waawataa cirgol ɗum non feƴƴani hoore men, ɓe ko Guinéen nodditaa nden ñannde, menen men ari men wowli ko men faalaa wowlude kon. Jooni si ɓe nanngi men e hoore ɗum, ɓe agressé men, mi alaa, menen ka men yaa men nannga ɓe, men yaa men wulde ka sariya, haray on plainte ɗon no waali ton, ɗum hari ko entre parenthèse non. Ɓawti ɗum ɗon ɓay seedaama ka salle ɗon, ɓe hattaali ɗon, ɓe organise no dîner dans une complexe hôtelière ɗo, ɓe organise dîner, ɓe invite des centaines d'invités, mo kala, chaque invité ji hewɗo o jonaaɗo e 100 000 e ko fawi. 100 000 francs e ko fawi, yimɓe ɓen jonano ɗon nde ñande. Chaque personne présente à ce dîner, jonano nde ñande 100 000 francs e ko fawi, waɗe enveloppe, jonne yawnooɓe ɗon ɓen. Plus de 150 personnes yawno ɗon e on complexe hôtelier mo mi woni on e wolande ɗon, hiɓe mari information ji mum ɗum. Ɓe yahaano ɓen, jonnane kañum kadi 100 000 e ko fawi, waɗana ɗum kañum kadi des dépôts via des comptes électroniques. Ɓe waɗana dépôt ji ka compte maɓɓe, ɓay on hettaaki, on heɓataa ko hettinooɓe ɓen ari kon. Kono onon, on heɓay embere ɗum ɗo. Ɗum kadi waɗano. Ɗum naa mbuuɗi seeɗa waɗirtee. Ɗum ɗo fof ko jawle ɗe anndanɗaa hoore ma, wonaa jawle ɗe kamɓe ɓe yangani, ko caisse ji État men ɓe ƴetti. Du, hiɗen haani motivagol, hiɗen waawi, hiɗen haani ƴettugol engagement e hoore men, innugol ndii leydi ɗo ko maa ndi changea e rewa e rewete ɗin fof, ɓe changea, ko maa ɓe changea. Ko maa ndi hetto. Ndii ɗo naa e Ko maa ndi hetto. Ko maa ndi hetto. Ndii ɗo ndi fuutike en taw. Ko maa ndi hetto. Ko maa ndi hetto. Parce que hannde so a ndaari ko woni e waɗde ɗo kon, a tawa ɗum ɗo ko janfa mawlanaaka ni. Ara yewtoɗaa goɗɗo goɗɗum, o jaɓana ma, yiltoɗaa, tawa ko yaa tufu mo ka ɓaawo. Ɗum ɗo haray en waawataa ɓe jaɓangol ɗum ɗo. Leydi men ndi, ndi hettoto e juuɗe maɓɓe, rectifier transition on, jonnen laamu ngun e hannduɗo hendagol ɗon, mo tawata hara ko on non jamaa on suɓi. Jooni Sénégal ɗo ko ɗum ɗo waawnoo feƴƴugol ɗo, haa hannde kadi ka wonɗen ɗo ko ɗum woni e feƴƴude. Ko ɗum woni e feƴƴude. Justement, hiɗen arde ɗo jooni e toɓɓe ɗiɗi. Hiɗen arde ɗo jooni e toɓɓe ɗiɗi, parce que saa'i on nanngii en ɗo. Yewten fii fewndo ka wi'uɗon ɗo jamaa on hino ɓitti. Yewten ɓitta mo jamaa on heɓunoo fewndo ka resansagol senngo Sénégal ton. Si tawii ɓe ƴettii ndii jawli ɗoo fow, ɓe funsii ndi, en nanii fewndo innanoo recensement, recenseur ɓe arnooɓe ton, ɓen arno hollude tampere ɗe ɓe marnoo, fii imprimante, fii encre, fii per diem ji maɓɓe ɗin. Ƴeewee en ko honno recensement on feƴƴirnoo Sénégal. Est-ce que jamaa on fow recensino? E hannde ɗoo en yii yaltuɓe inni carte je ɗen hino kaggaa, ɓe sali ɓe jonnude. Ƴeewee men ɗon kadi ko humpitiɗon fii mum. E telen ngon senngo ɗon kañum kadi, c'est vraiment déplorable. Wano mi wonna e no toɓɓere wootere ɗo, mi feƴƴugol explication générale. Woodi e musiɓɓe men ɗo, ɓe waɗuɓe yontere, ɓe yaltay 2 heures du matin, 3 heures du matin ka maɓɓe, fii yahugol enregistroo e liste, fii yo waawu recensagol bimbi. Ɓen, ɓe jindi yontere. Heɗitee lan, ɓe jindi yontere, ɓe waawaali recensagol. Ɗum waɗi Sénégal ɗo. Ko honɗum ɓe waɗi? Hoore ɗee jawle ɗe ɓe woni e bonnugol ɗo fof. Ɓe addi déjà machine ji ɗi yonata. Machine ji addano, ɓe waawataa recensugol e centre de vote, e centre de recensement gooto, ɓe waawataa recensugol 100 personnes par jour. E ɗin seede mum ono ɗo, so a wowli ngesa o ɓeyna ma ɗo jooni, oɗo o wowlay tun woni. Ɓe inni étranger fof ko 125 000 et quelques recensés. Ɗum hino waawi wonde Sénégal ɗo tun, hino waawi, ɗum waawataa wonde Sénégal ɗo tun, hino waawi heɓugol triple ɗum ɗon. E si ɓe recense ɗo, ɓe ara, si ɓe ara recensement on waɗu en temps normal, ara en temps normal e dans les règles de l'art. E waawi heɓugol ɓuri ɗum ɗon. Jooni ɓe ari ɓe recensiri ni yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen dawa ara daro e 3 heures haa e 4 heures du matin, winndito e feuille, bimbi ko honɗum ɓe watta ko addogol feuille goɗɗo goo, hara ko musi e mum winndi, ko ɓe connaissance ɗi mum winndi, ɗum kadi ɓe jaɓa mbuuɗi e juuɗe yimɓe. Hoore mbuuɗi ko ɓe jonnaa kon fof fii argol waɗa on recensement dans les règles de l'art. Yimɓe waawaali recensagol, ka ɓinɗingol. E iwti ɗon, e yimɓe ɓen sonjaama ɓuri e naɓude on fewndo kadi fii heddugol ɗe carte je. Ti, o yehi haa kamɓe tigi jiya on ɗon tigi, si yehi haa yalti inni, tigi tigi on minen min geli gereteɗe ɗen fof, mi waawi waɗde ko mi watta kon fof, fii yo yimɓe ɓe waaw hettugol carte je mun ɗen, men taw men waawata, organisation on wonaa normal. So en ƴetti wano e ko 65 o Dakar ɗo hari no mari wa près de 10 centres de recensement, près de 10 centres de recensement, ƴetta ɓen carte ɓen no fof mooɓindira nokku ngootu e centre gooto, inna ko ɗo woni centre de récupération on, ara adda ɓen no fof ɗon ina e ɓerɓe récupérer ɗon carte mon. Ko ɗon no waawata laatorgol. Déjà, hino ɗo non ko innuɗen kon enen au niveau des forces vives, au niveau de la synergie, e kala wonɗo piirangol ɗo, du yen accudu ɓe e golle maɓɓe ɓe woni waɗde ɗo, parce que ko mascarade ɓe woni e waɗde. So yi ɗum ɗo fof yimɓe ini suude ko yimɓe watta hettu carte mum ɗen jooɗo ka cuuɗi mum. Ɓen haa carte fof le distribué no. Kono yimɓe jooɗi ka cuuɗi mum. Jooni ɓe jogoto carte je ɗen, ɓe anndi nombre carte ko ɓe jogii kon, ɓe anndi nombre carte ko ɓe suuɗi kon. Ɓe ara ñande élection on ko formalité. Ñande sélection on, ɓe ara formalité ji maɓɓe ɗin, ɓe yaha ɓe ne ko oɗo résultat, oɗo résultat ɓe heɓi. Haray en torike jamaa men on, ɓe ɗum ɗo findin ɓe hakkille ɗen, ɓe annda, yo ɓe miijo iɓi joŋe ka recensement on waɗaynoo ɗon, haa ko innaa ɗo ko janngo woni vote on, ko honno o processus ɗo yaari? Hannde ni, ino yewtideede fii ndaargol si waawi waɗgol report, parce que ɓe wonaa prêt. Parce que ɓe wonaa prêt organisugol o élection ɗo. Élection wonaa o inclusive, o rewaali e laawol. Ɓe wonaa prêt yahugol e o élection ɗo. Déjà, si ɓe yehi e ɗum ɗo, ko sélection ɓe woni e waɗde, et en plus haray koko wulaki wona la rusée du monde entier. Donc, en fof wonen ka cuuɗi. Hollen wondema haray si hawri Lagine wona rusée du monde entier sur les réseaux sociaux, wonaa peuple guinéen on wonata la rusée des réseaux sociaux, mais ko kamɓe wi ɓen hannde, kamɓe woni ko waɗde conduite transition o. Haray kamɓe waɗi. Wata en jaɓu goɗɗo meela en e salte kanko tigi mo waɗi. Si hawri, ɓe waawataa ka yewtidaneede transition o naɓe no haani naɓireede ɗon. Acciden ɓe e soi-disant transition maɓɓe on, e soi-disant référendum maɓɓe on, jooɗɗen ka galleeji men, deƴƴinoɗen. En yiyay ka ɓe yalte haa hette leydi men ndi. Justement, e ko ɗo wonɗen huɓintinide yewtere nde, mi weltanike on ɗo moƴƴa, sunini lan anndugol jaka fii dartanagol leydi mooɗon ndin, on barminaama. En toriki Alla, on barme mo heɓuɗon ɗon, yo wonan en sadaka fii yo ngo cippiro ɗo, yo waawu heɓude kuluuja e polgal e nder muuɗum. Jooni non, ko honɗum marɗon ka yewtoton jamaa on fii janngo? O wi'i yo ɓe wonu ka cuuɗi. Kono est-ce que en accitay ɓe e hoore maɓɓe? On eɓɓa goɗɗum goo ko waɗoton? E o événement kadi mo wi'uɗon yontere janngo hannde kadi, kaa ko yontere hannde woni hannde kadi lanndoyɗon report on. E koko lanndinoɗon janngo on nattiri jooni 28 septembre. 28 septembre non hiɗen anndi ko ñalaande mawnude. Ko honɗum marɗon ko yeetotoɗon jamaa on ko ɓe haani waɗugol ka yaltoy wo en salanaama kadi en jaɓanaama? Ko honɗum marɗon hannde ka profitoton e o antenne ɗo, yeetoɗon Guinéen kala, woni ko wonɓe Dakar, woni ko wonɓe ka région ji, e warin hinaa hay Dakar tun, kala ka Guinéenjo woni hannde, onon Ramadan Ba, membre de la société civile et de la synergie, daraniiɓe fii nunɗal, ko honɗum marɗon ko fewtoɗon siɓɓe mon Guinéen ɓe ɓen ka ɓe wontiri wo yeetoɗon ɓe? E, naam, haray mi weltanike on, Monsieur Tola, mi weltanike min woni gollidugol fof Dakar ɗo. Naam, haray ko honɗum mari ko mi yewta musiɓɓe men ɓen, taho wonɓe Dakar ɗo ɓen? Haray en waaway hewtugol ka plateforme ji anndenen ɓe ko honɗum eɓɓuɗen. En alaa ɗo haa sakkiiɓe en e muuɗum, maa kañum autorité ɓen tigi salaniiɓe en ɓen yen seppu nun janngo, waawa en e kalugol e muuɗum, en aroya yewta en plateforme ji, ko honɗum woni ko eɓɓuɗen kon janngo. E ɓawto ɗum, haray en tori yimɓe ɓen, yo ɓe wonu ka cuuɗi. Wata ɓe ar ɓe tawde ka gorko e debbo jombindirta. Wata ɓe ar ɓe tawde e ka gorko e gorko jombindirta, ka debbo e debbo jombindirta. Wata ɓe ar ɓe tawde ko wi'etee wondema si goɗɗo warii haray o ñaawetaake. Si goɗɗo wujji jawle leydi ndin haray o ñaawetaake. Wata ɓe ar ɓe tawde e ɗiɗo piiji. Wata ɓe ar ɓe tawde e ko diina yawitetee. e ko laawol Alla ngol yeddetee. En torike kañum kadi un peu partout à travers le monde, citoyen men ɓen, mo kala e makko, haqqe makko piirangol sabu leydi makko ndi. A waɗirtaa ɗum ɗo fii yaa heɓu mbuuɗi, a waɗirtaa ɗum ɗo fii yaa janngo yaa okke jamare, maa yaa okke saaku maaro, waɗirtaa ɗum ɗo ko fii yo janngo ɓiɓɓe maa ɓen moƴƴu, fii yo janngo leydi maa ndin moƴƴu. Waɗiraa ɗum ɗo fii Alla e fii sabilillah, parce que hay e gooto, mi laɓɓina non, hay e gooto ka hoore leydi ɗo, woni Amérique, woni France, woni Angleterre, woni Tibet, ka ɓaawo pelle to, haa hewta Senegal, ka leydi ka menen men woni ɗo hannde. Ɓee ɗoo ɓe hettaali hoore maɓɓe, ɓe wonaa leydi moƴƴi, sinaa ɓe immino ɓe daditii, ɓe piiri, haa ɓe hetti leyɗe maɓɓe ɗen. Hannde Senegal ɗo, peuple maɓɓe on sino faalaa, kala régime mo ɓe faalaa, ɓe darnay mo e heure mo ɓe faalaa on. Enen kadi ko ɗum haanuɗen imposugol e leydi men ndin. Ko ɗum haanuɗen ƴettugol, hettitugol laamu men ngun, enen peuple on, enen jamaa on. Ko jamaa haani jogagol laamu, wonaa jogiiɗo pinka haani jogagol laamu. Ɓee ɗoo hannde, si ɓe mari pinka, eɓe jogii pinka, ko enen ƴetti jawle men, waɗi e ndii leydi haa ɓe waawi heɓugol coggu pinka, ɓe waawi waɗugol formation ji, ɓe waawi heɓugol oo pinka ko ɓen ɗoo hannde ɓe warira en. Immoɗen, dartoɗen ka wonɗen woo e hoore leydi ndin, anndinen ɓee ɗoo ko ɓe eɓɓi ɗoo kon waawataa marsude. Ko hono no ɗum ɗon waɗirtee, mo kala e men yo noddu, hay si ko aaden gooto hino woodi nananoowo ma, sensibilise, anndinaa mo ko bonere jokkugol ɓee ɗoo woni. Woni ka fulasooji men, hiɓe hooti hannde ka fulasooji men, ɓe inna yimɓe men ɓen ton, wondema vote on ɗoo ko sens unique, ko ɗoo tun koosata, ko nokku ngootu koosata, e ɗuma a koosata e fus. Hay hikka laamotooɗo on e ngal ɗoo, si hawri o laamike, himo ƴetti engagement ji penaale, ñabbaaɗe ɓe woni e hewtingol e jamaaji men ɗin. Haray ɓe yo lanno anndude piirangol leydi mum, fii yo ndi moƴƴu, fii yo janngo janngo yo nafu, nafa ɓiɓɓe maa ɓe, nafa taaniraaɓe maa ɓe, ko yaa immo daditoɗaa, daroɗaa, wakkiloɗaa, ŋaŋŋarannoɗaa, anndaa si hawri a waɗaali goɗɗo watta e place maa. Te ŋabbu hannde communauté internationale. Déjà situation internationale on no woni extrêmement déréglementé, ko enen piiranta hoore men, si ɓe waawa arde ɓe wallitoo en. Haray ko ɗum ɗoo mi noddata jamaa on, yimɓe ɓen yo wakkilo, yimɓe ɓen yo finu, annda leydi ndin ko maa ndi change. En waawataa wongol tun ka jananiri, en waawataa yahugol tun fattoo. Hannde ko enen woni aranɓe fattotooɓe e nder leydi France. Fii on ɗum, France no mari hannde sonja ɓurɗo en. Enen kadi waawen piirangol leydi men ndin, leydi men ndin change, waawen artugol golla e mayri, ɓay ndi mari e ko lannata e jawle. Haray ko ɗum ɗoo wonnoo ko mi faalaa yeɗugol jamaa on. Wassalam. Vraiment, wa aleykum salam. Onon kadi o weltanaama moƴƴa moƴƴa non. Hari mi anndaa hiɗen mari sifa mooɗon ɗoo e waawde ƴettugol yewtere. Ɗum ɗoo weltinii lan moƴƴa non. Yi'ugol ngol ngo cippirona menen tun. Weltinii lan ɗoo moƴƴa anndugol ɓenndirɓe sifa mooɗon, marirɓe sifa oo faale ɗoo, marirɓe sifa nii o himme no leydi muuɗum ndin wontira leydi hikkiindi yeeso. Mi yi'i on ɗoo, mi weltori on moƴƴa, miɗo anndi jamaa on kañum kadi commentaire ji ɗi mi yi'i ɗoo ɗin ko weltiiɓe tun. Haray mi weltanike on e innde ko mi woni e waɗde kon ɗoo ka cippiro, anndee kadi naa menen haanaa weltaneede. Menen ɓuri on weltanaade. Menen ɓuri on weltanaade. E sabu jooɗagol mum ka réseaux sociaux ji ɗoo, e réseaux sociaux ji ɗin tun combat mum jooni ko ɓandu ɗum duuɓi 7 maa duuɓi 8, e hara naa combat mo waɗɗon ɓawto oo réseaux sociaux, kono haray men ɓuri weltanaade. E min torii Alla, yo Alla wawnu men e jogagol, e ngaɗa muñño, wakkilo, e hoore sonjaaji wonɗi e mun ɗin fof. Hannde, hannde onon monsieur Tola hewtugol ka leydi men ko problème mum, tawata hara mawɓe mum ɓen no ton, siɓɓe mum no ton, hiɗon faalaa yiddugol e ɓen hannde. Ɗum non neɗɗo kala marɗo ɓernde, tagaaɗo, soora wonki, ino yiɗi kañum kadi yiitugol e ɓeynguure mun ɗen. O combat ɗo fof on sacrifie ɗum ɗon, on watti ɗum ɗon sadaka, on ƴetti hoore mon, on tumbi e juuɗe Guinée en, kono hannde men ɓuri e weltanaade. Hannde ko Foniké Menguè ɓurɗo weltanaade, ko Billo ɓurɗo weltanaade, hannde ko Nima ɓurɗo weltanaade, ko Marwan ɓurɗo weltanaade. Hannde ko ɓee ɗoo fof ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe piiri, ɓe ƴettaali jawle, ɓe ñaami, ɓe fanki, ɓe inni wo no wona, no waɗiri wo. Ko ŋaññilaare maɓɓe anndi hannde si mo gooto kala no wolde innde maɓɓe. Haray ko onon ɓuri e weltaneede. Ko tortoɗen jamaa men on ko wakkilagol, waawa Tola, waawa Foniké Menguè, waawa Billo, waawa Jani Alpha. Ɓee ɗoo fof ɓe anndanɗaa hoore maa wonɓe piirande, waawa Kunduno, waawa Ibrahim Diallo, ɓe anndanɗaa hoore maa ene junde hannde doole leydi men ndin, ko ɗum ɗoo faalɗen. Merci beaucoup. Ko min weltani on ɗo, weltani kadi jamaa on fof. Hari miɗo wiide nanen, sa nani calɗi Bungi, ko ɗaɗi ɗi woni ko yeɗɗi, ko onon woni ɗaɗi amen ɗin. Hannde ɗo yi'ugol non onon ko on ɗaɗi, ko on piindi, ko on ɓiɓɓe, ko on calɗi, ko on fow, ko onon woni binndere nden, haray ɗum ɗo no weltini men moƴƴa non. Min kadi mi profita ɗo, mi weltano on, mi weltano parti politique ji ɗin, fédéraux ji ɗin ɗon fow, RPG, UFDG, Modèle on. Profiten ɗo, anndinen président Modèle on, daraniiɗo en, daditii hannde ɗo no e kaso, ko kaso ngo naatani en enen. Anndinen ɗum ɗo fow non ɓee ɗo yaltii wo ñannde enen kadi immiɗen dartiɗen. Haray fee faa fee goɗɗum no arde, en jonna yimɓe ɓen consigne ko ɓe haani waɗugol. Haray on weltanaama moƴƴa, si ɗon mari ka faalɗon ɓeyditude ɗo, haray meɗen tuɗi nowru ɗo, en mooɓindirde ɗo, huuɓiten jonnde nden. Naam, haray ko mi wakkilo tun, wano o non fii président Aliou Ba e ɓeeɗo fof. Ko enen ɓe piirani haa ɓe naati e kaso, enen kadi en piirani haa ɓe yalta e kaso. E wonɓe ɓen exil ka gaɗa keeri, ɓeeɗo fof en piiranay ɓe haa ɓe hewta e leydi ndi. Président Cellou hewta ka leydi, e kañum monsieur Tola hewta ka leydi. Ɓeeɗo fof wonɓe ka gaɗa keeri, monsieur Sidya Touré, e monsieur Alpha Condé, ɓeeɗo fof hewta e leydi ndin, leydi ndin waawe naɓireede no haana naɓireede non. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi weltanike on ɗo fota fota, mi torike en Allah en heɓu kisiyee, en heɓu kadi polgal e ko ko wonɗen cippirde ɗo. Haray wota on weddito men ɗo ñande faalaɗo o, ko sali mon ko tooli, miɗo yiɗi yontere hannde kadi e waawa fottoyde ɗo. Jooɗoɗen annden ko honno préparatif ji ɗin, annden ko honɗum yettotoɗon jamaa on par rapport e événement mo waɗuɗon ɗon. Haray wota on weddito few, meɗen ɗo ko e disposition mon men woni. Voilà, donc haray on anndi Inchallah, ko en gooto. Voilà, donc ko ɗum haray en anndi ko enen e monsieur Ramadan Ba wonno ko fottidi, tintidi ɗo e ngal yewtidal meɗen ɗo, ngal tawata en timmini ɗo leere e minitaaji 21. Haray ko ɗo wonɗen e huuɓitude jonnde meɗen nden ɗo, weltanoɗen jamaa on fow ka tawata ɓe accitii ɗoyngol maɓɓe ngol, ɓe accitii golleeji maɓɓe wonande woɓɓe ɓen, ɓe ardii ɓe tawdaama e meɗen nde yewtere ɗo. Anndintinen ko wonnoɗen yewtude fii mun hannde ɗo ko toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden ko fii kon ko ɓe eɓɓunoo waɗugol janngo e hankin nun. Laataaki ɓe adaa taw ɓe salanaa nokkuure nde ɓe faalanoo fottude nden e nder salle ɓe yewta. Finalement, ɓe sakkitori yahoygol ka mouvement Y'en a marre, siège maɓɓe ɓen ɗon werni en. Janngo kadi hari no eɓɓanoo yaltugol waɗa seppugol holla mettu ɓernde, ɗum ɗon kañum kadi ɓe acci à la dernière minute, ɓe salanii en kon ko ɓe yewti ɗon kon hakkil ƴettaali, ɓay ko wi'ugol ngol haray hiɗen sakki yimɓe ɓen rewugol maɓɓe feƴƴa kamɓe e jawle maɓɓe. Anndinɗen non e juma feƴƴunooɗo ɗo, mouvement goo kañum kadi arno woodunoo e nokkuure wootere nden ko senndi woo ko saa'i on. Ɓeeɗa waɗi e juma, ɓeeɗa waɗi, ɓeeɗa ko fondunoo waɗugol ko alati. O yewti en ɗon ko honno ɗum ɗon feƴƴiri e ko honno tawiri haray hiɗen mari sikkiti goɗɗi goo wonaaɗi e waɗeede ton. Toɓɓere ɗimmere nden e yewtuno kañum kadi fii ko tawata woɓɓe goo non kañum iwno Lagine yehi saakito e mbuuɗi, ɓe waɗoy ka wi'oytee ɗon Grand Théâtre, mottorindiral ngal tawata ɓe saakiti mbuuɗi haa terlen 100 000 francs CFA, ɗi ɓe jonni yimɓe, e ka tawata ɓe ƴetti 5000 francs ɓe jonna yimɓe e feƴƴirde. Ni sifa ko ɓe waɗi kon Lagine pita ɗee balɗe ɗoo, ko sifa ɗum waɗa ton, ukkugol sereeji, adda yimɓe, menaasa woɓɓe, hulɓina ɓe, inna si on araali kaydi mooɗon on hettataa sifa ɗum. Justement non toɓɓere tammere nden, e yewtii fii kon ko tawata recensement on ko honno feƴƴiri e ko honno tawata ɓe salike jonnitugol yimɓe carte électeur ɓe maɓɓe ɓen. Haray non oo ɗoo ko yuɓɓondiri e ko yewti en kon fow ko anndingol, si en immaaki dariɗen daditiɗen ndii leydi ɗoo ndi gayni en fuutaade. Haray en fof ko en immo nde tawata ɗate alaa Lagine, sécurité alaa Lagine, ndiyan alaa Lagine, kuuran alaa Lagine. Ɓee ɗoo hiɓe fondi, ɓe haajaaka kamɓe. Ko laamu maɓɓe ngun, ko ngun ɗon tun woni ko ɓe haajaa e muuɗum. Ngun ɗon non, si faalaa jamaa on fof maaya e kamɓe, naa haaju maɓɓe. Ƴettugol ndii jawdi ɗoo fof yaa funsa ndi ka yaasi, nafataa en, nafataa ɓiɓɓe meɗen. Haray ko en immo en fof jonindiren juuɗe. Janngo, si Alla jaɓi, en aroya ɗoo waɗen live goo kañum kadi. No gasa heɓen invité ɓe arooɓe yewta en ko feƴƴunoo kon Maaneya. Justement, en yewtii ɗoo fii anngal piiji ɗi tawata eɗen hatonjinno. Ɓe aray ɗoo ɓe yewta en mottondiral ngal jonnindirɗon juuɗe onon, wallitiɗon ɓen tawnooɓe ɓen cuuɗi maɓɓe hannde ɗoo muti, ɓeynguureeji maɓɓe hannde ɗoo wonii ko yani sahiidi e ko ko waɗi ɗoo kon. Ɓe yewta en mbuuɗi ko jelu heɓunoo, ko honno jamaa on wallitira, si feere nden heɓike yewten ɗon kañum kadi fii faalaaɓe wallifaade deftere, tawɓe nden deftere ɗon kañum kadi haray nafa en. Haray ko ɗum ɗoo marɗen, wota gooto janngo yaltu yaha e ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo. Nii nii hino yewteede fii report. Si en heɓii kadi information fii report on, en anndina jamaa on wonndema ɓe nattitiroyi yeeso. Si ɓe mainteni kañum kadi, anndee si on yalti, wonande ɓen tawɓe ɓen no fondi yaltugol janngo. So yaltii, ɓe fondi, ɓe eɓɓay, ɓe nannga on, kiikiiɗe ɓe ittinoya on. E sooriiɓe kañum kadi no menacé. En yewtii ɗo information mo heɓuɗen à la dernière minute, senngo ka frontière entre la Guinée, Libéria, la Guinée, Côte d'Ivoire. Ɓe inni ɓe yii mouvement yimɓe ɓe tawata ko non identifié, no ƴawra, no jolda. Avion je tippike senngo Beyla e nder jemma hankin on. Ko honɗum wonnoo e ɗen avion je en humpitaaki taw. Kono ɓay haray kala ko nanuɗen ɗo kesi, en adday, si no kosude, en adday jamaa on, yeetoɗen ɓe ɗo. Nawnaare nde yewtuɗen nden hankin fii muuɗum, yimɓe no woodi ka maapini fii mayre on. En anndinii si nde nanngi goɗɗo, wota on tii paniku, yo yaw waɗa hoore mum en quarantaine, ko waɗoojum balɗe, immo yaha. Kono boobo woy koy, naɓee koy ka centre. On non centre, justement, mo woni débordé. Wonɓe ton ɗuuɗuɓe ɓen ino nawni, ɓe alaa e place ka yimɓe wona. Haray ko ɗum ɗo marnoɗen ɗon, e weltanike jamaa on fof, en jarnii ɓe. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.